Hello, hello. Zingsang pha guai, i dam kim hia? Nuam i sa hia leh? Topa sungah thungetna, amah maipha zongna thupi mahmah hi. Amen. I nosuah nop leh, i lungtai nop leh, i Topa mah buan ding hi hang. Halleluiah. Thungetna sungah vangliatna om ahih manin ah, tua thungetna tawh mapang pawlpi mite Topan na lunggulhnate Topan pia ngiat ta hen. I Bible study Late nambat 16na lemkhol ni in ah, Topa hehpihna tawh Topan hih mun ah hong dingsak hi. Ei teng zong kimusak hi. Amen. Tu kal sung bang kei zong Topan hong kem in ah, tu bang hi leh bel lum nuam mahmah maw. Sunghawm, lungvai, lutang na kei, a hiang Topan hih mun ah hong puak veve in ah, ei sungah zong Topan damlo pipi mah, i Topa lunggulhna tawh ama maipha zonga hong paite Topan na lunggulhna hong pia ngiat ta hen. Amen. In ah, i muh kim leh din ta simkhawm ni in ah, Late nambat 16, tang 1 pan 11na maw. Khai le guai, i Lai Siangthote i lamto dia. Kua tengin pua? Ka laisai zihziah tua ding hi, tua ding hi. In ah, dinte zong a pua zo nai lote a dinga zong PowerPoint tawh mate, media te nong huh hi cih tua zong kigen nuam hi hang. I muh kim leh damtak le kituak takin a simkhawm ni maw. Late nambat 16. Khat, nih, thum. Pasian nuntakna ah a hoih bulpi. Pasian aw, nang hong bel ka hih manin keimah hong kem in. Topa tungah nang ka Topa na hi hi. Nang tawh loin hoihna ka nei kei hi, ka ci hi. Leitungah a om mi siangthote ahih leh amaute nampi hi a, amaute sungah ka lungkimna teng om hi. Pasian dang a teelte in amau dahna khangsak hi. Amau sitheh biaknate ken bawlpih loin amau pasiante ka biakpih kei ding hi. Topa pen keima luah dinga ka teelsa, keima muanpi na hi a, keima ngah ding khempeuh na khut sungah om hi. Kei a pen mun nuam mahmah sung hong tu ahih manin gam luah hoih nei ka hi hi. Ngaihsutna a hong lak Topa ka phat a, zanin zong ka lungsimah hong suak hi. Topa ka maingat tawntung a, ka taklamah amah om ahih manin ka kiling kei ding hi. Tua ahih ciangin lungdamin ka kipak a, lungmuangin ka om hi. Bang hang hiam cihleh leinuai nong zuansak kei a, na mihoihpa leihawmpi na musak kei hi. Nangmah in nuntakna lampi keimah nong lak hi. Nangma omna munah lungdamna lianpi a om a, nangma taklamah nop tawntungnate a om hi. I simkhiat Pasian kammal mimal kim tungah Topan hong hopih ngiat ta hen. Amen. Ina hih Lai Siangtho a diakin ah hih Late 16 pen kumpi David, mate, kumpi David i ana at hi-in ah, i Topa Jesu tungah a thungetnate siksan in ah ana at ahih manin ah, eite zong hih Late pen i Topa i phatna, i thungetnate i sak den ding hi hang. Amen. Tua bek tham loin tha i kipiak nop ah, i siapan zong gen zel mate, nisimin ah Late a tawm pen a lian khat ahi zongin ah mate, tua khit teh Paunak, tua khit teh i Lai Siangtho mate, nisim a i Lai Siangtho, tua teng bang gawm zo leng pen nisimin ah tha hong dim mahmah hi. Tua teng pen i thungetna lah hi pah, i Topa i phatna lah hi pah, nisimin ah eite mate, hong puahpha, hong bawlpha, hong sekpha den Pasian kammal ahih manin ah, na nuntakna a hoih nuntakna, nuntak nuam, lungnopna i deih leh i Topa kammal kiseksak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, i Lai Siangtho tang khatna bang ci hiam cih leh, tang khatna le tang nihna i et teh, Pasian i hong kep ding ngetna, ahih kei leh Topa nangman hong sepsak in, nangman hong sepsak in ci-in ah, David kumpi in mate Topa tungah thu a ngetna le amah tungah a kikohna ahi hi. Hih munah bang ci hiam cih leh, Pasian aw, kei hong kem in ci. Kei hong kem in, ka ut bangbanga gamta ning ci lo hi e. Bang hang hiam cih leh, nang kong bel hi ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei teh ei Topa kep ding lunggulh napi in i Topa belh ding pen haksa sa thei hi hang. I Topa kep ding i deih leh a masa bang hiam cih leh, nang kong bel hi i cih ngam phot ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. I ut teng i sep khit teh, zero khong i tung teh, bangmah i theih nawn loh teh, Topa, nang kong bel hi, hong kem in ci pan lo ding hi hang. Halleluiah. Topa nangmah hong bel, kei hong kem in ci ding hi hang. Battery bei tam maw? Topa kep ding, ute naute, i lunggulh pen ding thupi ka sa hi. ZIV sungah bang ci hiam cih leh, bit takin kei hong kem in ci. Khat veivei teh i nuntakna sungah bit i kisak lohna pen, i Topa kiang pan hong pai tua bitna, ama kepna i sung pana i ngah loh man hi gige hi. Bang hang khamuang lo, bang hangin ah ei lunghimawh zel, i Topa kep bitna kisam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, ka lungsim ngaihsutnate hong kem bit in. Bang hang hiam cih leh nang kong bel hi, nang kong muang hi, i cih ngam ding thupi sa ing. Halleluiah. I Topa belhna pen amah mah nambat khat a koihna, amah mah usa pena ahi hi, ute naute. Na khempeuh sangin ah amah bel cih teh, na khempeuh i muan sangin ah Topa muan ding i Topa in eite hong deih zaw cihna ahi hi. Halleluiah. Topa na muanna, amah na belh takpi leh Topa in nang hong humbit ding a, hong kembit ding ahi hi. Tua pen i Topa i nasep ahi hi. Halleluiah. Ei nasep pen bang, i Topa i belh ngam ngiat ding, i Topa i muan ngam ngiat ding. Halleluiah. I dam loh hunah, i haksat hunah, i beidong hunah, lungkham in ah patau i om laitak Topa bel ding hi hang. Topa kepbitna Topa in hong musak ding hi. Amen. A nihna bang ci hiam cih leh, nang ka Topa na hi hi, nang tawh lo in ah hoihna ka nei kei hi ci ngiat. Ute naute, i Topa lo tawh hoihna a nei lote hi hang. Tua ahih manin Topa sungah hoihna bukim cingtakin a om ahih lam tu sun in ah kiphawksak nuam hi hang. Topa nang tawh lo in ah hoihna ka nei kei i cih leh, ute naute, i Topa mah muanin belhin nei ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih leh a dang khempeuh Topa in hong sepsak ding a, ei sep dingte en i sep phot ding kisam a, en i Topa sep ding bekbek lamen in ah ngen ni lo hi hang. I Topa in zong ei lam pan hong kalh khat, ei lam pan i kisuk ding, amah lamah i zot ding i Topa in hong kal den, hong deih den ahih lam phawk ding hi hang. Halleluiah. Hih munah zong Topa nang tawh lo in ah bangmah hoihna ka nei kei. Nang hi ka hoihna i cih theih leh, ute naute, ei le ei kineu muhna, kei hoih kei ngei, kei kicing kei cihte pawl hong lut nawn lo ding a, a laisai Topa nang hang hi zaw ei ci thei ta ding hi hang. Halleluiah. Man khawng a ki-en in ah ka mel mahmah khawng kici nawn lo ding hi hang. Amen. I Topa sungah hoihna kicing hi mawk hi. Halleluiah. A diaka numeite bang lungkim thei lo man a ki-en le mate, kisapna khat khawng neisak den ke. Tua ding hi lo. I Topa sungah hoihna kicing ahih manin ah Topa in a hoih pen in ah eite hong bawl ahih lam phawk thei ding hi hang. Halleluiah. Nihna, thu nihna, Topa ading ei mahmah kituam koihna, ahih kei leh ei mahmah kikepbitna thupi ka sa hi. A diakin ah Timote a lian 2, Timote nihna a lian 2, a lian 4 a neu, a lian 4na sung i etteh bang kici hiam cih leh, Topa i zat theih ding, Topa i bawl theih ding, lam theih ding nuntakna pen kuate hiam cih leh amah mah a kisiangthosak tawmte. Kisiangthosak cih teh ni khat a thum vei sapiang kinuina kisil cihte pawl hi lo mate. I lungsim ngaihsutnate, i muhnate, i kampau, i luhekte Topa deihna bangah i nuntak ding. Halleluiah. Efesa sungah gen mah bangin ah, bang tengin Topa lungkimsak a, bang sem dingin ah Topa in kei hong deih hiam ci-in ah nisim lungngai-ah i nuntak ding i Topa in hong deih ahi hi. Tua dingin ah eite mahmah i kikep ding. Halleluiah. Kei pen Pasian a ka hi hi i cih ngam ding thupi ka sa hi. A neu thumna bang ci hiam cih leh, amaute sungah ka lungkimna teng om hi ci ngiat. Kuate hiam cih leh, amah mah a kikembitte nuntakna sungah Topa lungkimna kimu uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, khatveite i nuntakna sungah daihna, lungkimna i ngah zawh lohna pen Topa in ei sungah amah i lungkimna, ahih kei leh amah i lung, a bangci, ama deihna hong muh lohna zong hang hi thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian thu mah i zuih ding thupi ka sa hi. Topa, nangma thu hong zui ka hih manin ah, nangma hong beel ka hih manin ah, na sungah hoihna khempeuh kicing hi, i cih ngam ding thupi hi. Halleluiah. Kei pen Topa hang hi, kei pen Topa sungah hoihna khempeuh a kicing pa hi, nopna khempeuh ka ngahna hi ci-in ah eite in i pulak a, ama deihna bangin i nuntak leh i Topa in lungkimna i nuntakna sungah hong mu ding ahi hi. Halleluiah. A neu lina bang ci hiam cih leh, pasian dang a teelte in amau dahna khangsak hi ci mawk hi. Israel-te nuntakna i et simin ah, bang hun ah amaute i dahna le tuahsiatna, lungkhamna piang hiam cih leh, amau i lungkham hun in ah, amau i patau hun in ah, Topa Pasian bia lo a, midang khat, kumpi dang khat a na belh simin ah, pasian dang khat a na biak simin ah, amau a dingin ah dahna, ahih kei leh kahna, tuahsiatnate a kipatna na hi gige hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i Topa mah i teel zawk ding tu sun in ah khatvei tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. I haksat laitak haksa mahmah kha ding hi hang, ute naute. I beidong laitak beidong kha mahmah ding hi hang. Ahi hang Topa nangmah kong teel zaw hi, na deihna hong telsak in, ci ding hi hang. Halleluiah. I haksat laitakin ah Pasian deihna tawh kituak lo in ah lamdot tawn a, i leitung kisapnate i zongkhak loh ding thupi ka sa hi. Hih munah zong tua mah ahi hi. Pasian dangte teelin amaute dahna khangsak hi ci hi. I nuntakna sungah i dahna khawng, i lunghimawhna khawng bang hang hiam cih leh, en na dangte sangin ah Pasian i teel zawk loh man, Pasian i muan ding sangin ah leitungah hong huh thei pak ding khat, gilvah pak nading khat, nopsak pak nading khat ah en i teel zawk man i hi hi. Tuna zong hih munah i tut theihna pen ei teelna ahi hi. Biakinn sungah tu lo in ah pai theih nading, tut theih nading, vak theih nading mun tampi tak Malaysia om hi. Nih vei thum vei khawng i phone mek leng zong eite i tun nopna hong puak ding Grab car khawng, taxi khawng om lel hi. Ahi hangin ah Topa biakinn sungah i tunna pen ei deih teelna hi a, Topa lungkimna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih munah bang ci hiam cih leh, Kumpi David in amau sithehna, amau i sitheh biakna ken pawlpih lo ci ngiat. Sithehna cihte a beisa Israel-te pawlkhat mate thu-um lo mite i nuntakna sungah Pasian pen, hih milim pasian pen bang tawh bia hiam cih leh, a tate nangawn tawh meihal biakpiakna na nei mawk hi. I Topa in tua pen deih vet lo hi, ute naute. Pasian dang khat, milim pasiante i lungkim nading nangawn in ah a tate nangawn biakpiakna in ah na zang ngam hi. Ute naute, i Topa deih loh i sepkhak het loh ding thupi ka sa hi. Pasian maipha zong ding sang, i tate lungkim nading peuh inah biakinn lamah zot sanginah mundang hong vakpihna zong hi kha thei ding kei bang tuhun tawh kituakinah ka mu hi. Biakpiakna, phatna, a kei thungetna, tuate sanginah, aw nang ho, gram na mek o, mate, hiah phone na tawi o cinah i piaknate pen lamkhialh nadinginah a pantah hi hang. En i pattah manin a naupangte in a thei hi a, a suah tungah kipan phone deih, game hong meksa o a ci hi peuhmah lo hi mate. En va pantah masa kha ahih maninah amau hong thei hi lai ve. A theih khitte lah i piak zom kei leh baih nawn lo mate. Deih takpi inah en zong i kisin kul, i kidek kul hi mawk hi. Khatveite en i tate kah ding khawng lunghimawh kha, i tate i man lo a, i thuhilhnate na a sak luat ding hong lunghimawh kha. A hoih lo khat, a hoih nading ahih nak leh bangzah takin a khitui a luang phial zong ute naute, lunghimawh ken, na lungdam nading hi zaw ding hi. Phone deih a hong kap phial zonginah khatvei nihvei pia lo inah om sin leteh, amau, aw, ka kap pong hang bel ngah tuan lo ding ka hih teh, mailam a kap nawn kei ning ci lel ding ahi ve. En a kapte hehpih kha mate. En thu hilh ngam lo. Bang hang hiam cihleh ki-it lua mate. Ei tate ki-it lua hi ve maw. Aina. Hiah, naupangte khong pai ding inah pak khong bang bot ziahziah le, ei ta khong bang kha le, a laisa ha sia le, siam sia le, kici kha thei ding. Bang hang ei a, ei cia kipak ta pong e mate. A yang a hoih lo ahih nak leh, hilh ngam tai ngam ding hi hang. Tua dingin ah Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Amen. Hih munah zong tua hi mawk hi ute naute. I biakpiakna sungah i naupangte khawngin mate, i lungsim ngaihsutna hong nawngkaisak thei, hilh ngam tai ngam ding hi hang. Hih munah bangci lai hiam cihleh, amau pasiante ka biakpih kei ding hi cihteh, Topa biakpiakna sungah zong Topa deihna tawh kituak lo nate i zuih loh ngiat ding thupi ka sa hi. I zuihpih ngiat loh ding. Naupangte kap koi phone va etpih ning ei ci, pusuahpih cih bang kha omsak lo ding hi hang. I gei-ah tusak ngiat ding e. Amen. Topa nu le pa teng telsak ngiat ta hen. En khatvei naupangte a lu laih kha. A yang a gol dongah en tua banga zui zo lo ding hi hang. Nang i deih banginah, Topa deihna banginah zuih ding na lunggulh takpi leh a kipattah theih lai, mate, a kibawl theih lai inah en i bawl ding thupi ka sa hi. A kihilh zawh loh hun om hi naupangte zong. Mipilte in a gente singno tawh na gente hi. Singno zong pen ci, hong golteh singkungpi hong phakteh kibotkhia zo nawn lo hi ci mawk hi. Ahi hanginah i deih loh singkungte hi leh a no lai mah inah botkhia leng a zung tawh kilongkhia inah si lel hi, pai leng si lel hi ci hi. Tua ahih maninah a kibawl theih lai, thu a man lai, a kipuah theih lai inah, a kipattah theih lai inah pantah ding hi hang. Halleluiah. Amau deihnate zuihpih lo ding hi hang. Tua pen bang hiam cihleh i Topa deihna ahih nak leh Topa in amau a ding a nuntakna a hoih lamah hong musak lel ding hi. Na lungkimna hong ngahsak ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Pasian deih loh sitheh biakpiakna, Topa deih loh na khat peuhpeuh sepna mate biakpiakna sanginah na dangte thupitsak zawknate, tuate paninah i kikep ding, i kiphal het loh ding thupi ka sa mahmah hi. Amen. Thumna ah bangci hiam cihleh, Khazih sungah, Jesu Khazih sungah ka ngah ding khempeuh om hi ci-inah i kitel ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatveite bang hang ei lungneu, bang hang ei zawng kisa, bang hanginah ei khasia den mate, bang hang ken mi ban zo lo ci kha ding i hiam cihleh, i ngaihsutna ah, aw, ei i hanciam zawh ding a i ngah ding sa kha den hi hang. Ei i sep zawh man a ngah ding kisa kha den hih maninah i sungah lungneuna hong om nuam mahmah hi. Zan nia zong mate, online pan ketkhak Sia Mung Tawng in a genna sungah Topa i sepsa na vive a pulakna tha ngah mahmah kai ve. En khat veiveite i Topa sepnate amen pia zo lo hi hang. Ei sep ding mah, ei hih ding mah, ei piakkhiat ding mah ci-a ei mahmah hanciam dingah i ngah sawmte pen i nuntakna sungah en ngah zo lo ahih manin ah tuate in pen eite hong puksak zel, hong thanemsak zel, hong lungkiasak zel. Ahi hangin ah hih Late lai-at pan a gen mah bangin ah, aw ka ngah ding khempeuh, ka tan ding khempeuh ka Topa Jesu Khrist sungah kicing hi, om hi ci-a na tel nak leh ute naute, na lungneu nading khat zong om lo hi. Halleluiah. Topa in i nuntakna sungah khat tek a kibang lo talent mate, siamna, kivakna ahi zong nuntak nading khat tek hong pia lel hi. Kei a pen amah tawh kibang thei mahmah kei ve aw cihte pawl hi lo a, nang a pen Jesu sungah om hi. Halleluiah. Kei a pen Jesu sungah kimtakin a om hi ci-in ah i tel nak leh ute naute, na lungdamna hong khang ding ahi hi. Halleluiah. Topa i nasepnate na muh nading Topa in lampi hong honsak ding hi zaw ahi hi. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, Topa pen keima luah dinga ka teelsa ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen keima a hi, Jesu sungah ka ngah ding khempeuh kicing hi na cih ngam leh ute naute, nang a dingin ah tuate nang a hi pah a, mite a pen nang a hi lo hi. Jesu sungah nang a pen kimtakin a om ahih lam pen na phawk nak leh mite a en ding hi lo hi. Halleluiah. Keima ngah ding khempeuh na khut sungah om hi ci ngiat hi. Halleluiah. I ci ngam dia guai, khat, nih, thum ci khawm ni ei. Keima ngah ding khempeuh na khut sungah om hi. Halleluiah. Khatvei lai. Keima ngah ding khempeuh na khut sungah om hi. Khatvei lai. Keima ngah ding khempeuh na khut sungah om hi. Halleluiah. Nang a ding pen Jesu sungah om ahih lam phawk ni teh. Halleluiah. Halleluiah. I lawmte tungah om lo hi. I sia siamahte tungah zong om lo hi. I boss-te tungah zong om lo hi. I Topa sungah om hi. Halleluiah. Tua khempeuh kimtakin i ngah ding upna nei ngiat ding hi hang. Halleluiah. Lunghiang lo takah um ding hi hang. Muang ngam ding hi hang. I up a i muan takpi leh Topa in kong sem ding a ci Pasian ahi hi. Halleluiah. Kei a pen mun nuam mahmah sungah hong tu ahih manin ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Bangci, gamluah hoih nei ka hi hi ci. Amen. I gamluah hoih pen kua hiam? I Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na gamluah pen na nukte na pate kiang pan hong pai, amau i thalawhsa hi peuhmah lo a, Jesu Khrist tawh hong tunkhawm, amah tawh hong paikhawm, i nuntakna sungah muh theih muh theih loh thuphate, sim theih sim theih loh thupha khempeuh hong paina i Topa kiang pan ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei a tawm deuh, kei a tam deuh cihte pawl omsak nawn lo ding hi hang. Halleluiah. Jesu Khrist sungah na khempeuh kei a ding kicing hi, kimtakin om hi i cih ngam ding i Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A lina, a tawntung lungdam takin i Topa phatzawhna. Halleluiah. Halleluiah. Ngaihsutna a hong lak Topa ka phat a, zanin zong ka lungsim sungah hong suak hi ci hi. Halleluiah. Sun bekin ah Topa phat lo-in ah zan nangawn ah zong i suaksak theih ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Zanin ah ei ut teng a sem a, a suak ding a Topa in hong deih tuan lo a, sunin ah i lunggulh mah bangin ah, sunin Topa in hong kep hong cin mah bangin ah, aw Topa, zanin ah zong nangmah kong biak ding, nangmah kong phat ding, nangmah tawh ka lungkim ding hong phawksak in i cih theih ding zong thupi ka sa hi. Tuate zong i thungetna hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Topa ka maingat tawntung a ci. Amen. I maingat ding kua hi a leh? I Topa ahi hi. Bang hang hiam cih leh ka taklamah amah om ahih manin ah bangci ding? Ling lo ding ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. I Topa kei taklamah om, ka taklam khut hong len na cih leh i Topa in lin nang pia lo ding hi. Patauhna, lunghimawhna le lungkhamna Topa in hong guan lo ding hi. Topa kiang pan hong pai thupha ahih leh siatna tawh kizom lo hi. Lunghimawhna tawh kizom lo hi. Patauhna tawh kizom lo a, thupha, lungnopna, daihna tawh kizom den ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdamin ka kipak a, lungmuang in ka om hi ci ngiat. I lungmuan nading, i kipak nading pen i Topa sung bek hi ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Topa nang kong phat ding hi. Bang hang hiam cih leh nang in ka taklam khut tawh kei nong lem hi, nong makaih hi, nong ompih hi ci-in ah i Topa a phat tawntung ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna le a ngana, tawntung nuntakna lam a hong lak i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua i sim khempeuh verse lakah tua a neu 11na pen i nuntakna sungah a tunga khempeuh i ngah theih nadingah hih munah i Topa in tawntung nuntakna lampi hong lak i Topa ahi hi. Halleluiah. Sih theih nading, leinuai ahi zong leihawmpi sungah, mate, sih theih nading panin i Topa in eite hong honkhia a, dawimangpa i hencipna, dawimangpa i hong suknopna, hong thahnopna, i nuntakna, i mailam hun, i vision te nangawn hong sucip, hong siatsak nopna panin i Topa in eite hong honkhia a, lampi man hong lak i Topa ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 14 neu 6na sungah zong bang ci a, le simkhawm dia, khat, nih, thum. Jesu in keimah lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi ci hi. Halleluiah. Keimah lampi ci-in ah lampi hong hilh i Topa hi hi. Halleluiah. Tua lampi ahih leh nuntak tawntungna ci hi. Halleluiah. Ni khat bek lungdamna ci lo hi. Ni khat bek lawhcinna ci lo a, a tawntung lungdamna i Topa in eite hong lak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I boss te maipha ngah nading tawmvei bek, tawmvei sung bek kikhom a, i Topa maipha hi leh a tawntung, a tawntunga kikhom i Topa maipha hi. Tua pen i Topa in aman lampi hong sialsak khin, aman hong lak khin a, i up ding, i san ding, amah mah i belh ding i Topa in hong deih ahi hi. Amen. Mimal kim Topa in ama kammal tawh hong hopih ngiat ta hen. Lungdam ei leh. Halleluiah. Tu zingsang in ah Pasian kammal i zak, Pasian kammalte tu sun in ah phatna biakpiakna sungah i neih ding lamalte zong hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nuntakna sungah a kip bulpi a cih mah bangin ah hi pah hi. I nuntakna sungah amah mah i muan kei a, amah tawh nisim naisim i kalsuan kei a ahih leh kipna bulpi om ngei lo hi. Tua hangin ah tu sun in ah, tu zingsang in ah Pasian kammal in ah mimal kim hong hopih ding lamen ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Laphuakte in ah bang ci hiam cih leh, lei ah muan ding khat zong om lo hi. Bang hang hiam cih leh, leitungah i sumnakte, i cidamnate, i senpinate pen, ute naute, a kip khat zong om lo hi. Ahi hangin ah tu zingsang ah a kip bulpi i cih Khrist pen ahih leh a kip tawntung i biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangin ah na dangte sangin ah amah teel zaw a, amah mah beel zaw a, i nuntakna sungah amah mah a lenkim zo ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Topa i zahtakna tawh dingto in ah i vekpi in ah phatna sungah lutto ni. Lei ah muan ding khat zong om lo, lei nate bei ding. Lei ah i muan pente sia hi, pak bangin vul pah thei. Topa a muanna koite in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa kulpi a neite in zong a tawntungin bei ni nei ngei lo ding. Lei-ah mundang, lei-ah muan ding khan zong om lo. Leitung nate bei ding, lei-ah i muan pente sia in pak bangin vul pah thei. Topa a muanna koihte in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa kulpi a neite in zong a tawntungin bei ni nei ngei lo ding. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kiang na nei hi. Na muanhuaina thugin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Mihing muanna koihte le, mihing muanna koihte le, leitung hauhna muangte, ni khatte buai in lungkham ding, a muanna uh bei ding. Leitung nate, leitung nate sep thei lo om kei, pak bangin vul pah thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi. Sawlpi bang kiptang tawnin ling ngei lo. Amen. Halleluiah. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thugin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Lei-ah muan ding bangmah om lo. Lei-ah muan ding bangmah om lo. Tangtawn daih ding om lo. Lei-ah belh ding bangmah om lo. Belh ding bangmah om lo. A kip bangmah om lo. Leitung a thupina tawh mang ding, etlohna khempeuh tawh, Topa aw nangmah kong muang zaw hi. Amen. Nang kong muanna bangteng sang muanhuai zaw. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thugin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Mihing a muanna koihte le, mihing a muanna koihte le, leitung hauhna muangte, ni khat ni ciang buai lungkham ding, a muanna uh bei ding hi. Oh, leitung nate sep thei om lo, pak bangin vul pah thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi. Sawlpi bang kiptang tawnin ling ngei. Oh, lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muan muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a khang thei ngei lo, Topa nang kiang na hi. Muanhuaina thu ginsakna e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Lei-ah muan ding bangmah om lo. Lei-ah muan ding bangmah om lo. Tangtawn daih ding om lo. Lei-ah belh ding bangmah om lo. Lei-ah belh ding bangmah A kip bangmah om lo hi. A kip bangmah. Leitung a thupitnate tawh mang. Leitung a thupina tawh mang ding. Etloh-na khempeuh tawh. Topa aw nangmah kong muang zaw hi. Na muanna bangteng sang muanhuai zaw. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thu ginsakna e, nang kong muang hi. Topa nang kong, lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thu ginsakna e, nang kong muang hi. Topa khatvei lai lei-ah muan ding khat zong om lo. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka nei lo man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thu ginsakna e, nang kong muang hi. Topa nang kong, khatvei Topa tungah Topa nang bek mah kong muang hi ci-in ah, khatvei Topa tungah Topa i muanna kammalte pulak khawm ni. Ute naute, leitung nate sia thei a, i muan penpente in hong sia thei in, aw, i lametnate zong bei thei in, a kip leitungah na khat beek om lo hi. Ahi hang tu zingsang in ah i phat i Topa i sia ngei lo a, aw, amah muan dingin a kilawm a, amah beltak a, amah kisia ngei lo i Topa ahi hi. Tua i Topa tungah khatvei i lungdamna zahzah pulak khawm lai ding hi hang. Nang kong muang uh hi. Halleluiah. Jesu nang na kip tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Lei-ah muan ding khat zong om lo a, Topa nangmah lei le vanah a muanhuai pen Pasian nangmah na hi hi. Amen. Nangmah kong bel uh hi Topa. Amen. Nangmah kong bel uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Ute naute, khatvei i lungsim sung panin ah khatvei i muanna bulpi khatvei ngaihsun khawm lai leng ut hi hang. Na sumnakte na muang kha hiam? Na cidamnate na muang kha hiam? Na innkuan senpinate hangin ah na lungmuang kha hiam? Tuate sia thei ahi aw. Leitungah haksatna i tuah loh hangin ah lungmuang khamuangin i om hiam? Tuate second khat nangawn in ah a vul thei ahi aw. I Topa sung lo ngal ah kipna om lo hi. I Topa sung lo ngal ah muanna kicing bangmah om thei lo hi. I Topa sung lo ngal ah ute naute kicinna khat zong om ngei lo hi. Tuni-in na muanna bulpi i Topa sung mah ahi hiam? Halleluiah. Oh, Rabakishi. Topa nangmah kong muang zaw uh hi. Amen. Nangmah kong bel zaw uh hi. Amen. Nangmah kong teel zaw uh hi Topa. Amen. Bang hang hiam cih leh nang a kip Pasian na hi. Amen. Zani tuni a kikhel ngei lo Pasian nangmah na hi hi. Amen. Halleluiah. Horakisha. Hey. Oh, ka lungsim khempeuh tawh nangmah kong zong uh hi Topa. Ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim khempeuh aw Topa phat in. Hey. Ka kha aw Topa phat in. Thupha pia in. A min siangtho phat in. A ngeite bangin lo, Lazar phat in. Min siangtho kong pia. Khatvei nai ka kha aw Topa phat in. Ka kha aw Topa phat in. Thupha pia in. A min siangtho phat in. A ngeite bangin lo, Lazar phat in. Min siangtho kong pia ding. Zing ni hong suak, zing ni hong suak, ni thak khat hong hi a, phatna lasa hong tu, bangbang a piang zong ka mai-ah, bangbang a om zong. Nitak ciang zong na min hong phatsak hi. Ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, a min siangtho phat in. A ngeite bangin lo, Lazar phat in, na min siangtho kong pia ding. Itna tawh dim, itna tawh dim, a heh a pa Pasian, na min lian, na lungsim sung hoih, na hoihna la, na hoihna la in zaza in hong phat ni. Tul sawmsang a tamzaw lungdamna tawh. Ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, a min siangtho phat in. tangtung kong pia ding. Aw tua ni ciang, aw tua ni ciang ka hatna hong bei ding. Hun tawp hong nai, ka hun hong tun ciang. Phatna la sa veve ning, phatna la sa veve ning a tawn. Kum 10000 then le tawntung in. Kum 10000 then le a tawntung. Ka kha aw Topa phat ding, kha aw Topa phat ding. Thupha pia in, a min siangtho phat ding. A ngeite bang hi lo, a ngeite bang hi lo. La sa phat ding, na min siangtho kong pia ding. Itna tawh dim, itna tawh dim, a heh hak pa. Na min i lian, na min i lian, na lungsim sung hoih, na hoihna la in sasa in, hoihna la in sasa in, hong phat. 10000 then sa, 10000 sang a tamzaw lungdamna tawh. Kha aw Topa phat ding, thupha pia in. Halleluiah. Siangtho phat ding. A ngeite bang hi lo, a ngeite bang hi lo. La sa phat ding, na min siangtho kong. Ka kha aw Topa phat ding, ka kha aw Topa phat ding, thupha pia in, a min siangtho, a min siangtho phat ding. A ngeite bang hi lo, la sa phat ding, a min siangtho kong pia ding. Ka kha aw Topa phat ding, thupha pia in, a min siangtho phat ding. A ngeite bang hi lo, la sa phat ding, na min siangtho kong pia. Khat vei le ka kha aw Topa phat ding, ka kha aw Topa phat ding, thupha pia in, a min siangtho phat ding. A ngeite bang hi lo, la sa phat ding, na min siangtho kong pia ding. Halleluiah. Amen. A ngeite bang hi lo, Topa nangmah kong bia uh hi. Khatvei Pasian kammal lungngai khawm lai dih hiang. Luka lian 1na sungah, Mary nuntakna sungah a haksatna a tuahna hangin ah kha kun lo a, i Topa phatnan, tua a haksatna khempeuh Topa biakpiaknan zang hi, ute naute. Late 103, Late 104na sungah i et tak ciang David kumpipa in a haksatnate hangin ah, ka hinna aw Topa phat in ci-in ah, a hinna, a kha nuntakna Topa bia dingin sawl hi. A haksatna tawh amah kunkun lo a, tua a haksatna khempeuh sung panin ah, a haksatna khempeuh kantanin a hinna Topa a phat dingin ah a sawl ngiat ahi hi. Tusunin zong i haksatnate hangin Topa bia zo loin, Topa mai-ah khut zong lam ngam loin, i Topa mai-ah i aw zong deihtak khak ngam loin i om kha hiam? Hi lo hi. Tua i haksatna khempeuh, tuate khempeuh khengtanin i Topa i biak ding i Topa in deih hi. Amen. A kha kunkun dingin i Topa in hong deih lo hi. Amen. Halleluiah. A ngeite bang hi lo, la sang phat na min siangtho kong pia ding. I sungtawng panin a khatvei sa khawm lai ni. Ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, a min siangtho phat in. A ngeite bang hi lo, la sang phat in, na min siangtho kong pia ding. Ka kha, ka kha aw Topa, ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, a min siangtho phat in. A ngeite bang hi lo, la sang phat in, na min siangtho kong pia. I kha khempeuh Topa phat lai ni. Ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, a min siangtho phat in. A ngeite bang hi lo, la sang phat in, na min siangtho kong. Oh, ka kha aw Topa phat in, ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, a min siangtho phat in. A ngeite bang hi lo, la sang phat in, na min siangtho kong pia hi. Topa na min siangtho kong pia hi. Topa na min siangtho kong pia hi. Na min siangtho hi a tawntung. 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 Na min siangtho hi. Na min siangtho hi a tawntung. Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zon ciang na anglum sung nong khawlsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Jesu. Halleluiah. Nang na siangtho hi Topa. Ka khitui hong nusak, sai thata hong kuan in hong ompih. Ka puk ciang hong phawk. Ka puk ciang hong phawk hi. Guallelhna lampi guangzawhna hong suaksak. Amen. Na min siangtho hi a tawntung. Hey! Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sak ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zon ciang na ang lungsung nong khawngsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Jesu. Nang kong bia ding hi. Ka khitui hong nusak, sai thata hong kuan in nong ompih. Ka puk ciang hong phawk. Ka puk ciang hong phawk hi. Guallelhna lampi guangzawhna nong suaksak. I Topa min in siangtho hi. Halleluiah. Na min siangtho hi a tawntung. Hey! Na min siangtho hi a tawntung. Nang kong sak ciang, nang kong sak ciang, na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zon ciang, na ang lungsung nong khawngsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Oh, na vangliatna ka natna teng a vekpi nong damsak hi. Pihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding, nang kong sak ciang, nang kong sak ciang, nang kong sak ciang, na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zon ciang, na mailam ni. Hey, Topa nang na hoih tawntung hi. Hey, nang kong bia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna, ka natna teng a vekpi nong damsak hi zong hi. Pihna ka mailam ni bang tangsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia, nang kong sak ciang, nang kong sak ciang, nang kong sak ciang, na aw nem tawh nong dawng den hi Topa. Nang siangtho hi. Na min in siangtho hi. Jesu na min in siangtho hi. Oh, oh, ra pa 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 pa. Oh, ra pa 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 pa. Tua i Topa min siangthona pulak khawm ziahziah lai ni. I natna khempeuh amah vangliatna hangin ah a damnate pulak khawm ziahziah lai ni. Hey! Yeah, yeah. Nang kong sak sung lungdam den hi Topa. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yeah. Na min siangtho hi a tawntung. Amen. Na min siangtho hi a tawntung. I khut siangthote lam khawm in i Topa min liatna khempeuh pia khawm ni. Halleluiah. A tawntung na min in siangtho hi. Na min in siangtho hi. A tawntung. Lungsim khempeuh tawh na min in siangtho hi. Na min in siangtho hi. A tawntung. Tawntung na min in siangtho. Na min in siangtho hi. A tawntung. Na min in siangtho hi. Na min in siangtho hi. A tawntung. Hey. Na min in siangtho hi. A tawn. Na min in siangtho hi. Na min in siangtho hi. A tawntung. Hey! Na min in siangtho hi. A tawn. Na min in siangtho hi, Jesu. Na min in siangtho hi. A tawntung. Na min in siangtho hi. A tawn. Jesu, na min in siangtho hi. Na min in siangtho hi. A tawntung. Na min in siangtho hi. A tawntung. Nang kong sak ciang. Na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuan ciang, na anglum sung nong kawlsak hi. Topa na hoih. A tawntung nang na hoih. Nang kong pia ding hi. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong hopihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih. Nang kong pia ding. Nang kong sap ciang. Nang kong sap ciang. Na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuan ciang, na anglum sung nong kawlsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong pia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong pia ding hi. Nang kong sap ciang, nang kong sap ciang, na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuat ciang, na anglum sung nong kawlsak. Topa na hoih hi. Topa na hoih hi. Nang kong pia ding hi. Pulak khawm ni na vangliatna. Na vangliatna ka natna teng hong damsak hi. Nong ompihna hi. Nang kong sap ciang, nang kong sap ciang, na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zuak ciang, na anglum sung nong khawlsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong ngiat ding hi. Na vangliatna, na vangliatna, ka natnate kong damsak hi. Nong ompihna, ka mailam ni bang tangsak. Amen. Halleluiah. Hoih hi. Nang kong ngiat ding hi. Jesu. Jesu aw, nangmah na min in a siangtho hi. Jesu aw, nangmah min in a lian pen, min ngaih pen ahi hi. Minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Tuate khempeuh nangmah tawh na kilawm a, nang a ahi hi. Nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Na liamma hangin dam lo khempeuh tuni-in dam ngiat ta hen. Na sawmkhalna hangin a hat lo khempeuh tuni-in hat ngiat ta hen. Na vangliatna in a Topa, oh, kote a dingin gualzawhna, kote a dingin matutna, kote a dingin a Topa Pasian, ka mailam uh ni bang a tanna nangmah nong ompihna hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Nangmah tungah ka lung uh a dam hi Topa. Ka pulak uh hi. Na liamma in ka damna hi. Na sawmkhalna in ka hatna uh hi. Na zawhna in ka hauhna uh hi. Nong ompihna in a Topa, kote khamuanna, kote lungtaina, kote mavanna hi Topa. Minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Ka Gumpa Jesu Kha min suang na maipha zon lungdamna kun kong kiau nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei, vekpi in ah tu kik ni. Nuam i sa hia guai? I suakta hia? Hello. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa in ah amah i biakpiaknate sungah suahtakna a tuamtuam hong pai in ah, a limdan a tuamtuam. Halleluiah. Deng ciang zong a tuamtuam hong pai lai ding ahi ve. Praise the Lord. Tua sungah Topan a ompihna kalsim in ah hong ngahsak den ahih manin, tua i Topan minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni ei guai. Halleluiah, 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 halleluiah. I vekpi in i khutte lam dih ni ei. Ka nungah hong zui unla, mi khempeuh aw, na van kawmkawm vo maw, na khut uh beng un. Lungdamna la nakpi in sa in. Pasian phat un. Khatvei lai, mi khempeuh aw, na khut uh beng un. Lungdamna la nakpi in sa in. Pasian phat un. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Pulak lai ding, i khutte sanglap lai ding. Amen. Praise the Lord. Amah in na lamdangte bawl ahih manin Topa tungah la thak sa un. Ama khut taklam le ama khut siangthote in amah gualzosak hi. Halleluiah. I pulak ziahziah, i pahtawi ziahziah, i Topa hoihna, hehpihna nang le na innkuan sung, na nasepna tuni a kipanin a thakin a tecin kimu in ah, a lamdang Topa nasepna kimu ngiat ta hen. Halleluiah. Topa khut siangtho in khatvei na innkuan sung, na mimal nuntakna hong lawng pha henla, a vanglian ama khut in na nuntakna hong lawng henla, hong makaih henla, na lampi ding hong honsak henla, a kikhakcip kulh kongpi khempeuh tua khut siangtho le tua khut vanglian in mavanna hong pia in hong gualzosak ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah nuamsa hang ei. Ke, praise and worship pawlkhat vei khutbin na pe ziahziah dih ni ei guai. A cuamcuam hi mawk in ah. An nek bang ei leh Sen an ne zel, Kala an ne zel, halleluiah. Mang an ne zel, lim mahmah hi mawk ai ve. Praise the Lord. Tua hi in kei bang nek thei lo nei lo ka hih tak cianga hong kipaipihpihna ka gilvah hi mawk ai ve. Praise the Lord. Tuate cianga ahi dandan hong pai dandan i nek thei kim leh ei pen gilvah ding thahat ding hi mawk ai ve. Amen. Asia team teng zong hong nuihsan siusiau in ah mate, kei bang kilawm hong sa luau hi zen ai ve. A kampi bek ahi phial zong ua ka lungdam. Ai ang amau bel a lungsim tak uh tong ci hi ci-in ngaihsun ing. Halleluiah. Asia team te khutbetna pe ziahziah dih ni ei. Na sia lua mahmah uh. Halleluiah. I media team pawl zong na sia lua. Tuni mate la thak hi in ah, i nong suaksak kei le kei bang a mai lama pawlkhat ka theih loh om in ah hong suaksak uh ahih tak ciangin nuam lua kei pah mawk ei Topa tawh i kizopna. Tua ahih manin media team te khutbetna pia khawm ziahziah dih ni. Tun na gei-a pen khatvei khutbetna na pia lai dih o lawm. Nang mahmah zong na sia luate, thupi luate na kici dih vo. Na gei-a tute kiangah halleluiah, halleluiah. Nuamsa lua hang ei. Tuni hong kikhawm thak i om kha hia? ZCA pawlpi ah ka kikhop khatveina hi a ci i om kha hia guai? Nipi ni sun hong kikhawm thak. Khut hong lam in sanggam teng ding vawh le khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. Kua kua teng na hi uh tam aw, maih na piaksak pak vawh le. Na min, na khua, na omna nong gen thei dia sanggam. Ka min Kangpi, ka khua Dalkhai ka omna. Na khua lo nawh lua cei bawi. Zau zau zezen mate na sia lua teh. Na min pen Kapi e. Kangpi. Kapi. Kangpi. Kangpi. Oh, na puan zong kang, na min zong kang. Kilawm lua cei, na ha zong pak. Halleluiah. Na sia lua Kangpi. Tangval lai maw? Hi maw kai ve. Na khua pen? Dalkhai. Khuathak maw khualui? Khualui. Na sia lua cei, lungdam ei. Hih tengah koi a om na hia? Omna veng thei kang. Thei lo na veng a om ei. Ding ciang kigen ni mate. U Tungte khiakah. Oh, Pandan Padana maw? Pandan Padana hi. Na ciaptehsak in aw. Pandan Padana hi. Hi na, na lawmpa? Hau Kim. Hau Kim. Hau Kim maw? Nang zong bang khua pan hi a lawm? Dalkhai mah pan. Dalkhai mah pan maw? Oh, hih tengah na nih uh a kibang maw? Oh, Pandan Padana pan. Nong tun zo sawt nai lo maw? Sawt. Nungkal. Oh, oh, oh. Thak lai mahmah uh. Cei khutbetna pia lai dih ni kha. Amen, amen. Na tuk kik vawh le lungdam ei. Topa in ah hih biakinn nong zonna uh, na suahtakna uh, na kikhelna uh, Topa tawh na kimuhna uh, thupha lapha na sanna uh hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Kha le guai, a dangte i zop ma in ah khatvei ei teng mahmah zong a thakin i kimuak zelzel nadingin ah, Ampang veng pan kua teng om hia le? Ampang veng phuai pawl, patuang le phuai pawl i om kha hia? Sila masi bula. Patuangte amau nipi ni zong tu teng na sem zel uh in maw? Om thei lo, Pandanda pawl ding sin ua le. Pandanda pawl. Khutna tawh muak ziahziah dih ni Pandanda pawl. Ka lai sai na sia timtem lua uh cei. Ka lai, ka lai, ka lai. Na sia lua. Ang tuk kik vo le. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Jaya pawl. Hong ding vo, hong ding vo, maitai. Niangnu zong ding dekdek maw? Ngau, ngau, zezen. Ka lai sai na sia lua, na sia lua. Lungdam lua hi hang Jaya pawl. Hoih thei lo mahmah uh ci, Pandanda Jaya te. Ka lai sai. Jampaka nasem pawl e, Jampaka nasem pawl. A inn piakna omte maw, Jampaka lamah. I om kha hia? Om lo maw? Patung na lawmte om lo maw? Hong kikhawm om lo maw? Zong zong lai lawmpan zong. Tua le Pandan Jaya pawl ding vo le, Pandan Jaya pawl khut bina tawh muak ziahziah ni. Ka lai sai na sia zihziah siu cia le. Ding ding tang di e, no tawm kha ci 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 ziah in tawh khang in tuk kik ci bang. Ka le lungdam ei le, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pandan Jaya pawl khat veivei zong i ki-et zel, i kilawhsak zel kei le kimangilh kha liang mate. Ena. Ke, Samalin Veng pawl, Samalin Veng pawl. Hong ding dih vo, ka lai sai Samalin Veng pawl. Na sia lua mahmah hang ei. Ka lai, ka lai. Tu-in ah, Pandan Padana pawl. Pandan Padana pawl hong ding dih vo le, ka lai, ka lai. Na siau ci, na siau ci. Lungdam nia. Chera Surya pawl, Chera Surya pawl. A lai sai pasuan, ka lai, ka lai. Na sia lua. Topan thupha hong piaksak ta hen, Chera Surya te zong. Lisamor pan i om kha hia? Om lo. Lasa Sayang om kha hia? Om ngawl. Maluri pawl ding vo le, Maluri pawl. Maluri pawl khut beng tawh muak ziazia ni ei, ka lai. Maluri te hong nopci thei mahmah mawk ei. Tua tak ciangin ah, Pudu pawl. Pudu pawl, Pudu pawl. Ka lai, ka lai. Na sia lua, lungdam lua hang ei, sawngtuai. Hi lian mawk ei, Pudu te maw. Na tuai khat. Tua tak ciangin ah, koi tengah, bang e? Sengtul, Sengtul, Sengtul pan ka lai sai. Sengtul pan a sang mahmah khat hong pai hi. Zong gamla mahmah hong pai pen hong sang mahmah hi mawk ahi ve. Hi na, Kajang pan paite kua teng? Kajang pan, Kajang pan ka lai sai. Na sia lua, Topan thupha hong piaksak ta hen. Hong tung thak lawmte zong om maw? Hong tung thakte hong Topan thupha hong pia hen aw. Nong kikhop cilna uh maw lawmte? Hi mah maw? Maih na piaksak vo. Nung ding uh dia, khut beng tawh muak dih ni ei. Hong ding un la. Na min uh, na khua uh ahi zongin ah, nungak maw, nungak nawn lo cih khawng ahi zongin ah, a siangtakin kigen pah ni. Deng ciang vaibuaina om loh nadingin maw. Kei ka min pen Pau Lian Cing, ka khua Chiang Tai. Chiang Tai, Pau Lian Cing e. Oh, Pau Lian Cing, Chiang Tai pan maw. Ok. Hih tengah koi mun ah om na hia? Koi veng ah om na hia? Maluria. Maluria maw. Lungdam, nong kikhop cilna hi ngiat mate. Nong tun cilna hi ngiat maw. Khut beng tawh pe, khut beng peksak ziazia vo. Nungak lai maw, nungak nawn lo? Nungak nawn lo. Nungak nawn lo maw? Nungak nawn lo na cih leh Pa Piang bang o ci kei maw. A kei a tuai cia. Na mask nong suahsak dia sanggam. Ka zin lailai ci mawk ei. Le min cia. Ang kigen diau le, na min. Kei ka min Lian Cing, ka khua. Lian Muan Cing. Lian Muan Cing maw na min. Na khua pen? Tedim. Tedim. Ok. Nungak lai hia? Nungak nawn lo. Takpi maw, na nih uh a na kiat dan uh, hei, sim khiankhian veu cin aw. Nungak nawn lo maw, lungdam ei, koi ah om na hia hih Malaysia? Maluri mah maw, lungdam ei leh Topan thupha hong pia hen aw. Na kha na pumpi uh a dam ni, na suahtak ni uh Topan hong suaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hiang, zom kik ni ei guai. Nasepna innpiakna a om, Imbi lam khawng ahi zongin ah, Bukit Jalil lam khawng ahi zongin ah, a tuamtuam. Nasepna innpiakna a omte nungak tangval nupi papite ahi zongin ah, hong ding dih ve ua le kua teng i pha hiam aw? Nasepna khawngah a om kha. Ding suak ve. Oi, nawh din mahmah na tuk kik pah lo, ding lai, ding lai. Lalbawite unau ding. Ka lai sai. Wah, tangval pipate pawl zong a nungah ding ciuciu ei. Ka lai no gelgel kizom lai. Khutbetna pia ziahziah dih ni ei, tangval vive hi mawk uh ei. Lungdam hang ei le Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nuam hi hang. Hi in ah Topa in ah veng tuamtuam pan puchongte om lo. In ka zonzon le om kei. Puchongte ding ciang tung ding dan hi khat hi in ci in ah mun khat ah lawmte. Aw, khaipi khat om maw? Khaipi hong ding aw le. Khaipi hong ding lai dih ve. Nang a tuam ngiat deuh, na khut khawng lam dih aw. Nakpi takin ah nuam hang ei. Hi na, hong kikhawm thei nai lo, hong kikhawm nuam mahmah dam lo khawng om le zong Topa in ah maikal ah hong kikhawm zo ngiat din thupha hong pia ta hen. Nuam hi hang, veng tuamtuam pan, mun tuamtuam panin ah, a nai a gamla panin kikhaikhawm tua i hi a, Topa i lunggulhna, Topa tungah biakpiakna pia nuam i hihna nakpi takin ah kilang hi. Halleluiah. Veng khat bekah i om, a om i hi kei a, veng tuamtuam ah om in ah, Pasian maipha zong in ah, Topa dingin ah a semkhawm, a pangkhawm ziahziahte i hih manin hampha cihtak a hamphate hi hang. Amen. Topa aw, nang hangin kei hampha lua ing na kici dih vo. Topa aw, nang hangin kei hampha lua ing. Topa aw, nang hangin kei hampha lua ing. Topa aw, nang hangin kei hampha lua ing. Amen, amen. Nuam hi hang. Program zong kikhawm maw. Hi na, deng ciang bawlung sui ding mate lawm. Nai 4 ai na. Hin final hi mawk ai ve. Amau pawl Zomi Youth pana hi ngiat hi na. Program pen a hat ngiat. Thunget khawng zong hat. Bawlung sui zong hat hi mawk ai ve. Zan khawng zong a hak setset. Topa in ah zi hoih mahmah hong piaksak ta hen. Deng ciangin ah nai 4 takteh na vak thap uh sangin pawlkhat kikhop tuak takteh vai nei lote in mate. Vak thap cia kongtai khawngah na nei lopi i et et sang i cihna hi ei. In va pai unla tha va pia vo. Maw, i sanggamte, i ute, i naute, i mipihte tha va pia ding. Hi na, a bawlung suihna uh zong Chin bang ai tam maw, theipak keng in ah tua sunga sui uh hi na, Topa in ah final ciang tonpihsak mate. Zawh le lungdam mahmah ding, zawh kei le zong lungdam mahmah ding. Halleluiah. Nuam hi hang. Khai le tua ciang ci to ni na, i hunte a ban in ah i pai ding a, hi na, church choir i sam ding a, tua khit tak ciangin ah thuzaksak ding om le thuzaksakna, tua ciangin ah thuphasan hun, piakkhiat hun, tua hun in ah kei hong ding nawn lo a zangto suak ding hi hang. Tua tawh kizui in ah kei kong din kik loh nadingin ah hong gen vet ning in ah, hi in Nipi ni panin ah khangnote zong antan thunget pen ni nih ni nitak ciangah Topa in hong zawhpih in ah, an kitang in ah Topa maipha kizong ahih manin Topa in hong zawhpihnate hangin ah lungdamna i ko hi. In ah hih sungah nasep off day ngah lo tampi hong om in ah, public holiday ahih manin an sai-ah Nipi ni off day te zong ngah lo mate. Tuate ciang ni nih ni bang Monday ni a ngahte zong off day ngah lo in ah nasem kawmkawm ah an na tang uh hi mawk ai ve. Nisim kei unteh in a tang ngiat uh hi maw. In an tanga na sem ngiat uh. Hih tengah hong tun kik uh tak ciangin ah, in buhcim hi lo, buhsih. Ko an tanang buhsih mah ne. Halleluiah. A nitak, a ni thum ni nitak ciang buhsih mah kine ziahziah, zasan khawng mah kine. Topan thupha hong pian gilna lo bangmah ci lo. Halleluiah. Amen. A khangnote bek hi lo, a papite hong a tua ci hi e. Khatvei tua, tu kuma kum thak makai teng meeting na ci zezen. Thunget ah, antan thunget ah, patuangte khawng zong an hong tang ke in ah, i upa patuang maw. Hin tua le an ka nek uh tak ciang hong kipia pen buhsih hi mawk ai ta ciang amah bang laih phuai la ziahziah. Na ken cei, na ken cei, ne ziahziah ni ei ci in ah. Ne ziahziah in bangmah ci lo hi mawk ai ve. Topa hong kepna hi mawk hi. ZCA pawlpi mite pen i gilpi zong dam hi. Halleluiah. Topa thupha hi lo maw mate. An tang in a buhsih ne ziahziah in bangmah ci lo. Ci khawng pen Topa thupha hi lo hiam. In zahsang bang ni thum sung an tang zing le nitak a dingin ah kuang guk ka ne ding ci mawk in. In kuang guk bel ne sam lo man kuang li bek ne. In a bangmah ci lo hi mawk ai ve. Kuang li bek. Hi in, antanna sawng nuam na sa amah bang, inn lamah amau pawlpi dan ding na sa cia sia. Antan pen maw nop lo ding, pawl dang tia bel baihsa ko a pen. Ka neu a kipan tui nangawn hong kitangsak ci, aw hi maw. Tua le hoih ngel ve kipat ta na thupi mahmah hi lawm. Ka ci uh le aman nitum ding na en en. Amau a dan pen nitum tak cianga an nek ai ve. Hin ei a pen a sun tawh zan tuan tang ai tak cianga lawmpa bel a sun khawng a bel than mahmah nop lua nop lua ci pen nitum tak cianga an kinekpih lo ciang nitak ciang bel hi kawma bel ngiungeu lian ai ve. Ai hang a tawp dong hong zo in a Topa thupha hi mawk hi. Halleluiah. Nitum tak cianga an nek sawm khawng zong ka na um mai uh a. Ahi zongin ah an kine lo in ah Topa maipha mah kizong in ah Topa in hong zawhpih hi cih zong kigen nuam hi hang. Tua tengah siapate innkuan in ah buhcim amah hong vak sawm in ko buhsih mah ci in ah a kawng nih ding pan a kawng nga ci ziau. Halleluiah. A cian om lo a vek a bei hi lai ve. Hong piakhia siapate hong Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, church choir khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni leh. Siam hiau yo Isaiah Guai. Khutbetna pia ni ei church choir te. Kei zong sin man lo ka din to le ka la theihsa nai bilbel. A Mang la kisasa ngei tak cianga zui thei pah lian ka la sa nuam tak ei guai na. Late siam uh ci. Nili nitak kisin zel ahih maninah la sin nuam khempeuh putek pitek hi phial ta le i kinungaksak le nungak hi pah hiang. Amen. I kitangvalsak le tangval hi pah hiang. Tua din Topan thupha hong pia hen. Ina church choir a sa nuam peuhpeuh nidang tak ciangin a pulpit lian zaw i neih tak ciangin a zong mi 200 bang ding ziziai ding hanga nasia takin a phatna pia ding hiang. Amen. Tua dinginah nupi papite zong na ut uh hia? Pacin bang ka laisai pacin Jesu min tawh muak ung ei. Tuni a hong kikhawm thak tangvalte ahi zonginah ai nute mate hong kikhawm unla church choir te zong sakhawm ni cih Jesu min tawh a kizawn hi pah ni ei guai, lungdam ei. Neihsa tawh biakpiakna lam a pai ni ei. Tua i pai ma deuh inah thuzaksakna hong zasak vet ning. Dentak cianginah makai meeting, kumlang meeting maw taw, kumlang inah meeting pi khat vei ta i pawlpi in a kinei den inah kumlang sunga Topa hong piak thuphate simkhawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. I pawlpi in ban tampi tak nei hi. Hauh cih takin kihau inah i sumte koi kikoih hiam cih leh vantung banah kikoih hi. Halleluiah. Dentak cia thupha kisim ziahziah dinga vantung bana i koihsate kisim dinga tua lai munah zong kumlang om lai maninah i piakkhiat nop le kiging ding hi hang. Sawma khat bante, mission bante nei hanga inn tungah itna banzal ban gol mahmah khat om. Antang ip nih na nei le ip khat hong pia phei in. Amen. Ip khat pen koi lai-ah mate a nei lote kiangah na kipaisak ding ban tampi tak nei hi hang. Tuni inah Topan eite pen hong damsak, thupha hong piak pen midangte a ding thupha i suah theih nading, tuni hong kikhawm zo lo ei lungdam mahmah khitui naptui tawh i Topa khephung tungin phatna biakpiakna i luikhop laitakinah eite tawh hong omkhawm thei lo, haksatna hanginah, natna hanginah, dahna kahna hanginah i pawlpi sungah mi tampi tak om hi. Dena veng le veng pan mah i dinsak tak ciang, kong et tak cianga ka kong lamet mahmah pawlkhat bang mu lo ka hih tak ciang dah phial ka hi ve. Bang hiam cih leh biakinn mah i kimuh pen nuam hi. Halleluiah. Hih lai mun mah nang mahmah kisungkhia in Topa nong biakpiak kong muh tak cianginah siate na ki-angtang mahmah hi. Zingsang thungen khawng hih lai munah na khukdin khawng ka muh tak ciang kei na nuam mahmah hi. Topan thupha hong pia ta hen. A hang pen Topa tawh kizom hi ta a, Topa tawh mah kizom hi ven cih ka muhna in hong lungmuangsak, hong khamuangsak mahmah hi. Paul inah note itna sungah khangcingin khat le khat ki-it in, hehpihna sungah na khantohna ka muh tak cianginah i Topa Pasian tungah lungdam ka ko tawntung hi ci. Halleluiah. I pawlpi mite Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Lai sung pana ngente na man ahih nak le biakpiakna hong luikhawm in, Topa mai-ah kisungkhawm ding hanga maw. Hi na pandan jaja tampi tak cian lai, pandan in dah tampi tak cian lai, dena i din tak ciang kong et tak cianginah honpi khat tuni inah biakpiakna lui lo, na la a sem lo tampi tak om lai maninah Jesu min tawh hong zawn ing. I Topa mai-ah i khituite sungkhia ding hi hang. Halleluiah. I veng i pamte kiangah i haksatna kong gengen lo ding. Hih lai munah pai ding hang i Topa mai-ah siate, upate, makai ci om loin i vekpi inah i Pa mai-ah kiluikhawm ding hi hang. Tua dinginah Jesu min tawh hong zawn nuam ngiat ing. Amen. Khangnote tangvalte na lung a kiat leh, na bet na bei khak zenzen leh nungak tangvalte biakinn ah hong pai in. Topa maipha zong khawm ding hi hang. Nang bekin na khansua mawk thuak lo ding hi teh. Nasep khawng nei loin zahsang bang pen kisuang het loin hiah inn nungah lum lel mawk ahi ve. Tua hi tak cianga kimaingap mahmah inah kimu den hi cianga mate. Hi inah nasep khawng nei lo ahih kei leh lamet bei mahmah khawng na hih leh biakinn lam hong zuan in, biakinn ah hong pai in. Tua lai munah hiah inn nungah ko Sia David te a khat lamah, kei ko a langkhat lamah om inah, om nading nei lo khawng i om leh zong hong pai in. Maw, lupna khan kipia zo lo ding bek hi a, pial khang pen awng zihziah hi. Halleluiah. I vekpi in i neih khop hi. Kisuang peuhmah ken, hong pai in. Inah kei zong tuzan bang pial khang a lum hi zaw ka hi ve. Votsa zaw ka hi ciah nuamsa zaw in maw. Kei tawh zong lumkhawm thei. Pial khang na ut uh leh. Inah tua kigen nuam hang. Inah ko veng ding zong zawn nuam ing ei. Pawlpi mite, nung inah ka lawmnu birthday inah pawlpi mi khempeuh hong sam nuam lua kisa inah, Lai in khah kei in a tawpna lam nen lecin uh gen kei ka hi ve. Inn lui mahmah 700, 800 in na luah uh sangin hong pai un. Zomite, pawlpi mite aw, inn thak sitset 2016 a kilam om hi. Tuipekna pen a lian mahmah, naupang kimawlna om hi. I bei veve, inn nih kipawl leng inn khat kiluah zo hi, hong pai un. Biakinn tawh kinai hi. Ci-in ah, ka kong na gen a, upna tawh na lala hi ung, Zomite i khua dingin a ko na lala hi ung. Amen. Bang gen ka hiam cih leh tua lai gam thumna i leng matan, Topa'n Malaysia zong hong ngekbawl thei hi. Hih lai munah omkhawm ding hang a, cell group khawng nei ziahziah ding hang a, hun khat tak ciangin ah Zomite a suak ding hi. Amen. Tua dingin kei bang zawn nuam ngiat ing maw. Inah nungakte tangvalte gym om inah, tuipekna om inah, i biakinn tawh kinai tua zong tampi tak a phattuamna hi maw. Inah hong ngai mahmah ung ei cih inn khawng zong na om uh leh hong hopih un, hong kidawpsak thei ding hi. Inn nih lian bang kipawl ding, 800, 800 tuak a no a tuamtuam a, i pawlpi mite bang a cil a omkhawm kei napi-in a kikhenkhen. Ei kian hi lel ni cih tampi an sem a te. Ei kia kisap inah 800 mah kipia veve. A luipi 800 tak i piak sangin ah biakinn tawh kinai mahmah. 1500, 1600 tawh thak sitset i tate a dingin a hoih mahmah hi. Maw, tua thang pia nuam ing ei. Inah, kei zong nidangin a om nading a tuat ngei lo. Ahi zongin ah Topa'n ko zong omsak zo le no zong omsak zo ding hi. Amen. Tua zong kipulak pak nuam hi hang ei. Dentak ciangin ah makai teng peuhmah kimtakah inn tungah meeting neikhawm inah i thuphate simkhawm ding. Topa'n kum khat sung tawntung hong piak thuphate a ban a ban a sim ding. Inah mabanah sep ding, bawl ding, gel ding om le zong tuate kikumkhawm ding hang a, i mai-ah a nai penpen inah nupi tentan nei hi hang. Tua dingin ah thungente inah i omna ciatciat ah thungetna i phawk ding cih zong tua zong kiphawksak nuam hang. Tukum inah khangno thusinna Sunday school camp ahi zongin ah hon khat nei lai i manin ah Topa hong zawhpihsate tungah nakpi tak lungdam hang. I neih laite sungah kipia nuamte kipia ziahziah ni cih tua kum lang khit tak ciangin ah, siate upate inah i bulletin kigen ngei khol lo inah ahi zongin ah, tuni inah hiah Tutung inah pa kha lo mate, i thupha kong honnate. Thupha kong honna, siate kiang na dot nop uh leh zong om in cin ah, khat veivei kipahsak in mate, i pawlpi ah thupha kong honna mun tampi tak den a i gen mah ban tampi tak kinei. Pak hing suang nuamte, nekkhawm pia nuamte ahi zongin ah, hihte khempeuh pen Topa dingah biakpiakna i luina hi. Inn a nungin ah khuang khawng zong a phanga mate, labu khawng ahi zongin ah inn tungah itna banzal den a i cih ban mate, nei hi hang. Tua lai munah pen a vanin kipiakhia thei hi. A van hong piakhia in. Inn a nuniang theihte nupa in ah tampi tak puan hong piakhia khin in ah nidang in ah tuate pen Kawlgam khawng kipuak in ah tua khit tak ciang mimal pan in ah, nuniang tawng hi vaw hiang pan pen nuniang tawng na om hia na khut lam sin. He, sapiang vui thoh khat tawh a kipan hi mawk hi. Halleluiah. Topa ding neu lua ci om lo a, Topa hun khat tak ciangin ah, tuni saibot kivaikhak ta hi. Hua i naipi le hua na khat omna ngiah kisuang phei lian ding a, a nung penpen a nambat sagihna i pawlpi lungtup pen bang hiam cih leh pawlpi mi khempeuh in makai lungtang, servant leadership lungtang nei in ah midangte a ding nuntakna maw. Pawlpi khempeuh in midangte a ding nuntakna, servant leadership lungtang nei in thagui thatang le neih bangbang gawmkhawm piakhawm in ah antang sathau besan ci nikten puansilh le zatui zaha a hawmkhia ziahziah pawlpi hi ta hen. Halleluiah. Khutbeng ziahziah nei uh thia guai. Amen, amen, amen. Kum nih le a lang zingsang simna pulak khin ta hing. Tua ahih man hih lai mun pan kong ngen ding pen kisuang nawn het lo ka hih manin ah hong genkhia hing. Tampi tak Topa in hong zekzeksak khin ta a, Kawlgam bangah pen a ipip in puan khong tung khin ta hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua lai munah nang zong, dentak ciangin ah zong upate makaite in ah kisimkhawm ding a, hih lai munah i neihsa om lo hi. Ahi zongin ah i sum pen tampi tak mah kum khat in kizek in ah vantung banah a haute hi hang. Halleluiah. Vantung banah na kholnop leh lam tampi tak om ahih manin ah tua Jesu min tawh a kizasak hi ni cih tua hong gen nuam ing ei. In ah, nekkhawm bel hi nai sam kei in ah. Thupha san hun ci ni maw? Neihsa tawh biakpiakna. Inah a kaikhawm ding teng pai unla, sap a kul tangtang diam? Pa Thawng Sian Piang, Pa Gin Khan Suan, Pa Khan Thuam Pau maw? Om lo om a leh upate a tangzang teng ding ziau vo. Inah sawma khatte, i mission bawmte hih lai munah khia hanga, a diakinah nipi sum, kal khat sunga i sumpi khempeuh pen donghuah kipaisakin Topan kal khat inah 5000 hong zeksak ding pen i thungetna hi ngiat hi. Halleluiah. Tuni pulak zawh Topan nungkal pen, Pa Mung bang zai ta, nungkal hehpihna tawh gen, Pa Kua ngaih pianin. Nungkal i sumpi bang zai ta? 1500 val hiam khat hi ei maw? 1600, khut beng ziazia ni ei, kua ei le ei kipahtawi ni ei. Halleluiah, halleluiah. Thuneu mahmah tawh kibat hanginah kal khatin kal li om leh kha khatin i donghu tungtawnin 4000, 5000 kizek hi mawk hi. Halleluiah. Topa ding na piakkhiatnate kuaman donghu a diakinah donghu kuaman na min zong lo ngei khol lo ding hi. Nang sum cih kuaman ciamteh lo hi. Na lungsim tantan na pia lecin Topa hoihna mu pelmawh ding hi teh. Halleluiah. A dangte bel kong record sak sitset ka hih ciang ua pawlkhatte na sit inah ki-om kei ve aw cih khawng zong kidong kik thei mate. Tua zong thupi veve maw, hoih veve. Ahi zonginah tua donghu tuni dam lo khat a dingin, dentak ciangin a makaiten tuni ang kikhawm zo lo pen a dingin na hawmkhia ding. Nungkal inah mi kua hiam khat tungah kihawmkhia hi. Tua ahih maninah biakpiakna i cih pen, biakpiakna i cih pen piakkhiatna hi. Halleluiah. Mangngilh ngei kei in. Tua ahih maninah, tua na lungsim a na khensatte na khut ah na hum inla, na ki-ap in, kum lang hi ta hi. Na sumpi na khan in. Halleluiah. Na khan in, kisik lo ding hi teh. Khasum na ngah phet a kipan Topa kum lang hi ta, ka khan nuam ing, ka donghu ding khan nuam ing na ci ngiat in, kisik ngiat lo ding hi teh. Amen. Thungen ni. Topa Pasian, lungdam ung. Kum lang sung tawntung nong gualzawhpih khin a, Topa thupha tampi tak a cing lopi, a tak lopi, a siam lopi mah na tate Topa kote ka kikaikhawm uh a ZCA pawlpi ah nangmah nasepna adingin ka pilna, ka siamna, ka hatnate uh sungkhawm in, ka talente uh gawmkhawm in a Topa bek tham loin kalsim a nong piak thuphate lakah sawma khatte ahi zongin a Topa mission-te, talent mette, Khazih aituamte a kipanin ah, aw Topa Pasian, donghu dingin ahi zongin ah, itna banzal ahi zongin ah, nekkhawm piakna tungtawnin, pakhing suanna tungtawn ahi zongin ah, thungente anvakna tungtawnin ahi zongin ah, tuamtuamin ah nangmah nong piaksa thuphate nangmah adingin ah biakpiak nadingin ah hong lui in ah na kiangah kong tunpih kik uh hi. A namtu in hong sansak ta in. Topa Pasian, piakkhiatna sungah, aw, na kamciam om mah bangin ah sawma khatte, mission-te, anpalte a kipanin ah Topa, aw, donghute a kipan pakhing suannate, aw Topa, hih lai munah nekkhawmte ahi zongin ah, hihte khempeuh biakpiak nading a hong kiluina lungtang na man thupha hong piaksak inla, na kamciam om bangin na vantung kongkhakte hong inla, thupha tampi tak nong piakna teci Topa ka mit mahmah tawh hong musak ngiat ta in. Tuni-a kong ap uh sumpite na minthanna, na vangliatna kimuhna hi henla, aw, donghu a paina munah Topa a zang khate in ah a dang tawh kibang ngiat loin Topa hong kikhawm zo lo, dam lo, zawngkhalna hangin ah, aw Topa, biakinn hong tung zo lote in ah pawlpi mite itna hong lahna hi. Kei zong Jesu in hong it takpi hi. Ka kikhop zawh man-a Topa in hong it hi lo a, aw, ka hih dandan hong it lel hi ci-in nangmah itna a ngahna, a sanna uh na suaksak ta in. Jesu min suangin na khutkuak muanhuai suah apin a lungdam kong thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam ei le. Nuam hang ei, i piakkhiatnate in khatvei Topa tungah lungdam kohna in khut beng ziahziah lai ni ei. Hampha mahmah hi hang. Topa dingin ah i pumpi, i lungsim, i hih theihna bang tawh biakpiakna lui bek hi lo in ah, i neihsa mahmah tawh biakpiakna hong luisak thei i Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tampipi in a lui zo semsem lai dingin Topa in nasepna bawlna uh ah thupha hong pia henla, na lungsim sungah damna thupha hong pia ta hen. Khai le nuam hi hang. I ngaklah mahmah Topa kammal ngaihna kha an nekna lamah pai nuam i hih manin thang pia nuam ing. Vasa no an duh bangin a pi in an a tah ding tak ciangin kam a kak liklek mah bangin ah i vekpi in Topa in ah tuni in bang tawh kei hong vak ding hiam cih lunggulh dangtak takin kam ka liklek ding hi. Halleluiah. Tua ahih nak le Topa thu pen na kha an hong i ngiat dinga, na gil hong vah dinga. Amen. Mite mai khawngah kamka om lo ding na ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ah hi in, Topa Kha Siangtho le a zat ding Sia Hau i muakna in i vekpi in i khutte beng ziahziah in a muak khawm ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Ding lai ni ei, ding lai ni ei, ding lai ni ei. Pas. Damna pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Mi tampi tak cidam a, a khut langkhat a kim lo om a, en khut beng thei hi hang. Halleluiah. Mi tampi tak cidam mah ta le a ding thei lo tampi takte sungah hih zah a ding miaimuai a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho simna hong nei ning in ah, tuni Pasian kammal i thubulphuh dingin ah mopawi le tuuno mopawi cih tua gen nuam hi hang. Mopawi le tuuno mopawi. Mangmuhna lian 19 a neu 9-na. Mangmuhna lian 19 a neu 9-na. Tua ciangin vantungmi in keima kiangah hih thu gelh in, tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi hi, hong cih khit ciangin, hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong cih thuah lai hi. Hih thu gelh in, tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi hi, hong cih khit ciangin, hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong ci hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Thungetna nei ni. Kha Siangtho Pasian aw, nangmah kong muak uh hi. Kote hong huh thei ding, panpih thei ding nang lo om lo a, ka thugente uh sathau a nilh ding, hong lawng ding nang lo Kha Siangtho dang ka nei kei uh hi. Keimah mah hong lawng masa inla, ka muh ka kam teng zang inla, a za a ngaite a dingin Topa aw, tuni mahmah ahi zongin, a kik ciang ahi zong Topa Pasian, ni khat ni teitei teh hih kammal hangin ah a nuntakna uh a kikhelna, ka nuntakna uh a kikhelna hong suaksak ta in. Kote tuuno mopawi a kisamte ka hih manun ka hampha mahmah uh a, tua hamphatna a tel ngiat dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Topa Kha Siangtho, nangmah kong muak hi. Na min kong pahtawi uh hi. Nangmah in hong zang inla, ka muk ka kamte sathau hong nilh inla, a za a ngaite a dingin thupha hisak ta in. Jesu min suangin ka hun le ka vai khempeuh na khut sung apin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Tu kik ni le. Kha Siangtho Pasian, muak lai ding hiang. Ei hong huh thei ding taktak kuamah om lo cih pen. Ka tel mahmah. Kha Siangtho bekin na sep kei leh, innkuan sung ahi zong, pawlpi sung ahi zong, i thugenna ahi zongin ah, tu lai-in ah Pasian thu zong kitel mahmah, kithei mahmah in ah kitel khin lo a, Kha Siangtho in a lawn kei a leh, Kha Siangtho in hong lawn kei a leh kikhel theihna mahmah om nawn lo ahih manin ah, ko thugente mahmah zong Kha Siangtho in hong huh kei a leh hong huh ding mahmah, i kihuh nop hang, i kihuh theih nading lampi om hang, Satan i kihuh theih nading khawng zong khakkhak thei ahih manin ah, Kha Siangtho Pasian aw, nangmah kong muak uh hi ci-in ah thum vei Kha Siangtho muak lai ding hi hang. Khat, nih, thum. Kha Siangtho Pasian aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho Pasian aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho Pasian aw, nangmah kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah. Damlo tampi tak om in ah, tu laitakin ah HKL ah zong i pawlpi mi hong tung thak ahi Pu Zen Khan Tuang damlo in om a, i Lai Siangtho simna ah Johan in ah hih Lai Siangtho at laitakin Patmos tuikulh ah ganhing gilote kiangah a si dinga kikoihna mun panin ah Pasian in ah hopihna ngah a, mangmuhna hong gelhkhia in ah, thong sungah om taleng, zato ah om taleng, Pasian in hong hopih nak leh Pasian kiang pan i ngah lungmuanna, khamuanna i ngah ding a, Pu Zen Khan Tuang mahmah zong Topa'n hong lawnsakin hong hopih ngiat henla, cidamna, ludamna, daupaina, gualzawhna hong piaksak ta hen. Bek tham lo in ah tu laitakin Ampang zatopi ah Nu San Bawi, Cinglawh San zong om in ah, Covid ngah in nausuak operation tawh ki-at in ah, nausuak in ah, a tanu in ah zong Covid ngah ahih manin ah ni 10 sung kimu thei lo ding ci-in ah lungneu mahmah in om laitakin, i Lai Siangtho simna om mah bangin ah Patmos tuikulh ah ganhing gilote lakah a om Johan ompih mah bangin ah Topa'n ompih henla, ni 10 khit tak ciangin ah Topa'n cidam takin hong ciahsak ding hi cih i thungetna zong phawk lai ding hi hang. Bek tham lo in ah, ei Malaysia nuam takin ah om thei in ah, Malaysia na tun theih pen Topa tungah lungdam ko in. Malaysia hong pai nuam tampi tak om a, lamkal ah hong pai nuam taleh pai thei lo in ah, lamkal ah haksatna tampi tak a thuak a kiman, Thailand ah hi taleh, hih lai hong tun khit ciangah zong a kiman tampi tak i sanggamte om ahih manin ah, nang pen Malaysia na tun pen a hampha mahmah na hi a, Malaysia tungte lakah zong kikhawm nuam tampite lakah nang kikhawm thei in, nang Pasian min phat thei in, na cidam ngiat ahih manin ah tuni-in mi hampha mahmah na hi a. Halleluiah. Tuuno zi neihna ding pawi ah a kisam mite a hampha mahmah hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah eite pen mi hampha mahmah hi hang cih tua thu masa gen nuam hi hang. I hamphat lam i tel hiam? Topa'n thupha tampi tak hong pia in ah, zani zong David Lal boih ngaina Nu Niang, lungdampih mahmah ing e. A laisai media pai ve le, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Bang boih hi pak a tua Lal? Theology maw. Nasia mahmah e. Ina, Topa'n mailam ah zong zatsak semsem hen la. Media bek hi lo in ah, theology khawng, Pasian thu thu khawng thei in ah, tua khit ciangin ah laihilh zong siam, a tuamtuam siamna tampi tak nei ahih manin ah, mopawi khawng zong gengen nuam ta ahih manin, mate. Tua dinga leitung mopawi le tuuno mopawi a gen nuam hi ve tun maw. Tuuno mopawi i lut theih nadinga etsakna hi leitung mopawi zong gen phot ding hang a. Dena Pasian min tawh hong kikhawm a tanute bang, nungak tawh kilawm mahmah, nungak ding tawh kibang a dek nupi hi ci ciat in ah, nupi ahi hang a ko zong papi hi mawk ka hih ciang ua kiho thei ve maw. Kikum khawm thei sihna hi ve. Ina, biakpiakna a gen hi hang ei mate, Pa Piang. Pa Piang zong wo a sihna pen biakpiakna lam a gen ahi ve. Ina, tua lo, Lian Bawk, nang ah pen tung hi lo hia? Dingsak phot dih ni, amah zong tung thak. Na min bang a lawm? Lam Boih. Hong tung thak mate. Kum bangzah pha na hia? 14 hampha ci. Ko 30 kim a hih pawl, hih lai tung in maw, nang 14 khawng a tung na hih ciang a pilna siamna tampi sin thei ding. Na tua leh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nu Lian Bawk zong a thungetna khat ngah ei maw? Cidam hong tun theih nading, tun bel khat om lai maw? Kempi thong panin ah a ciah theih nading, a suahtak theih nading cih hi in ah, nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa'n Malaysia cidamna, ludamna hong piaksak ta hen. Kha leh, mopawi le tuuno mopawi cih tuni in ah kikum nuam hang a, a beisa hun ah April kha in ah na innkuan vai ding hawm in, na innkuan vai ding hawm in ci-in i sermon pen a ciamteh zong na om lai ding uh a, May kha ciangin ah Jesu in hong nawk loh phamawh hi i ci a, tu in ah July kha ah mopawi le tuuno mopawi, na innkuan vai ding na hawm nak a leh Jesu in hong nawk loh phamawh a, Jesu in hong nawk nak leh tua tuuno mopawi ah na innkuan kim in ah, mopawi sim in ah, a tawntungin Topa tawh ankuang um khawm, tu khawm in ah, a tawntungin i mang khawm kim ciat ding hi cih i deihna a tom in ah tua gen nuam hang a. Tu in ah mopawi tawh kisai in ah, zi zon dan ahi zongin ah, pawlkhatte in ah zi a deih tak ciangin bang ci hiam cih leh, pa, eite gel i tan kikim ta ci e maw? Mo khawng, zi khawng a deih uh ciang a, i tuni tate khawng bang tehteh hi ven maw? I tan khawng kikim cih khawng cih nak leh bel deih khat a nei ci ahi ve. Ahih kei leh lah David dan a, kumpi David dan a ka khua dam lua, ihmu thei keng. Na khua dam a leh blanket si lo, puanbupi dam teitei a cih leh bel, i theih kei leh bel a thuk mahmah hi ta maw? Nu le pa lamte zong i pilvang mahmah kul lai ve. Tua ahih ciang a, Lai Siangtho khawng hong gen thei uh e maw? Khangnote zong, zi nei nai dah aw. Khangno mahmah lai cih, ci lehang, Adam in zong a nei pah ve ci e maw? Adam in zi neih pen, Adam pen bang tan tangval cih kigen loin, piang in a sawt loin ah, amah a huh a panpih ding kibawl in zi nei ziau e ve maw? Zi nei baih nuamte bangin ah Lai Siangtho a tel mahmah uh mi masa i, mi masa pa i zi neih pen eng mahmah dan uh e ve maw? Tua hi leh zi zon dan en nuam hi hang. Judah mite in ah zi a zon ciangin ah khang nih en uh hi ci ve. Khang nih. Tu laitak bang hi leh kum 60 i nuntakna, kum 60 bang kiciangtan hi leh, khang nih bang hi leh kum 120. Amau hun lai peuhmah bel kum 300 khawng bang hi mai thei ding maw? Khang nih sung en in ah, tua sungah hih nu kei a ding, ka mo ding, ka zi ding a hoih hiam ci-in amau khang nih et cih takin a et khit uh teh zi dingin la pan uh hi. Ei Zomite in e bang ci, kum 20 en hi ci e ve. Nidangin maw, kum 20 sung bangin a gankhawi ding nangawn pen nidangin ka pa in ah a gen theih pen bang hiam cih leh, gankhawi ding i lei tak ciangin a nu kizong a, tua a pi in ah nawitui a hau hiam, a nawi a gau hiam, ahih kei leh ta a khawi thei hiam cih bangin ki-en hi ci. Vok ahi zong, ui ahi zong, bawng, sakol, sial, lawi cih bang ahi zongin a ki-en hi. Zi ding taktak pen kum 20 sung bang ki-en hi ci-in ah Zomite i zi zon dan, nidangin maw. Tu-in ah ei leh bel, ei Zomite in koici zon ta hiam cih leh Facebook pan kaisuk kaito hi ve ang maw. Facebook than ma bang a leh pasel, mate, 2009, 10, 11, 12 ciangciang pasel thang mahmah. In ah vanlengkuan khawng pan kimu in a lungdam mahmah, tam mahmah, a lau liang zong tam thei ci ahi ve maw. Tua pasel than lai pen. Ina tuate pawl zong kizongkhial ka sa kei a. A kizongkhial tu laitakate, Facebook pana zongkhialte, pasal peuh hi thei hi ei. Numei man hoih mahmah khong a man suang aih cianga maw. England gamah bawlung siam pawlkhat banginah a lawm ngaih nu pen, a lawm ngaih pen ci ni, pasal na hih genggong tuak e ve tawpna maw. Tua ih cianga Facebook khawngah i zon khak a leh pasal khawng peuh hi thei hi maw. Tua ih cianga tuna siate ka kimeihset uh teh, zi khat ka nei a, ka zi pen numei hi kici tektek ai ve. I gospel paina a maw. Hi no bel a tel khin nei ciau a, ei teng bel kimeihset kul lo e. Zi khat, nih le thum a nei zong om thei ai cianga, hoih taka gen vet. Dena nupi ka hi cia nong siang gen uh zong i lungnuam tek ai ve maw. Tua mah banga zi khat ka nei a, ka zi pen numei mah hi i cih ciatciat ding maw. Ina tua pen Khristian nuntakna a man taktak hi ina, nidangte i zon khelh khak ding a kilau hi ina, pasal man khawng na kuailawh khak ding uh kilau mahmah hi maw, na kaihsuk na kaihtohnate vuah. A khatna ah zi zon dan, Isaac i zi zon dan en nuam hi hang. Piancil a lian 24na sung i et tak ciangin ah Isaac i zi zon dan pen a pa in ah, Abraham in ah, hih lai ka tenna gam Kanaan gamah Isaac a ding zi ka la kei ding hi. Bang hang hiam cih leh thu um lo mite lakkhak ding lau ahih manin ah, aman ka mi ka sate kiangah, thu um mite kiangah ci-in ah, zi la dingin ah, a mo dingin ah, Damaska mi Eliezer, Isaac a pian ma-in ama gam luah ding pa a ngaihsut tua pa pen Kanaan gam panin ah a gamlapi ahi Mesopotamia gam ah sawl in ah kalaoh 10 tawh zi zong dingin ah paisak hi. A zi zon ding tak ciang a thungetna bang, hih Piancil a lian 24na hoih tak na sim len cin uh, Lai Siangtho sungah ka ma hong vangsak in a cih a tam penpenna mun hi. Bang hang, a Topa i zi ding, a Topa i tapa i zi ding zong ahih manin ah lau mahmah, a theih ngei lohna munah pai ding ahih manin ah ka ma hong vangsak in ci-in a nungta Pasian kiangah nakpi taka a kikona, a kamciamna, a thungetna hi. Abraham in bang ci, ka tapa i zi dingin ah a zong ding paikhia ta na hih manin ah na pai ma deuh in ah kiciamna bawl ding hi hang. Bang kiciamna bawl, a Lai Siangtho sim leng, na khut ka phei nuai-ah hong koih in ci. Ei lamah zong kiciamna taktak a bawlte hih thu hangin ah ciampel lo ding na hi ci-in ah nidang a Lai Siangtho thu um mite, Lai Siangtho tawh kiciam zong om, tuisia dawn a kiciam cih zong om hi ci. Tua pen kiciamna taktak, Judah mite in khauh taka a kiciamna uh pen phei nuai-ah khut kikoih hi ci. Ken nidangin tua tel pak lo in ah, tua nungkum lockdown sungah ka laisimna a tel ka hih ciangin ka lungdam mahmah hi ve. Bang hiam cih leh phei koih hi pak lo hi ei. Eliezer in ah Abraham i phei nuai-ah a khut koih pak hi lo in ah, na tel kei vua leh a tel takin hong gen ding ding siang. Abraham i aktui tang nih pen a let kawmsa a kiciam uh hi ei. A kitelna, a kitel kei le a kitel zaw khat om lai. A tapa i zi ding a zon tak ciang a paikhiat ding ciang hong kiciam in, ciampel lo ding, Pasian min tawh kiciam ding hi hang ci ahih manin ah, Eliezer in ah Abraham i phei nuai-ah a khut a koih pen a mawk koih hi lo a, aktui tang nih len kawmah kiciam hi tang hial hi. Telsam ni mate. I tel kei leh singluang in delh ci suk ziau leng zong kitel lel lo dia. Tua ahih manin ah nakpi takin kisiam a ka lo sawm tawh paikhia a, ka ma hong vangsak in. Ka ma hong vangsak in, ci-in ah kiciam uh hi. A mun ding a tun ciang, khuanawl ah, Topa aw, ka topa i tapa Isaac i zi ding koici peuhmah ding ka hi hiam? Ci-in ah thu ngen a, a pai kawmkawm thu ngen a, tuitawi nungak in ah a liangko tungah tuibel pua dingin hong niamsak dingin hih dawn in, a ci a hong dawnsak pen hi ding a, tua bek tham loh in ah ka kahla-oh sawm teng tui hong piaksak nu pen ka topa zi hi ding hi, ci-in ah aman tua tuikhuk panin ah thungetna nei a, Rebekah pai in ah tuikhuk panin ah tuibel pua a, kiniam a, a bel niam koih in ah, ka topa aw, dawn in, bek tham loh in ah ka la-ohte zong tui kong piaksak ding hi. Hih pen Topa hong piak, ka topa zi hi ding hi. Ka ma hong vangsak in a cih pen thun ngah ta ing, ci-in ah tua nu kipsak a, tua nu ahih leh bang ci, tua nu pen a ngaih bang mahmah, kuamah tawh a lumkhawm nai lo nu Rebekah ahi hi. Halleluiah. Thungetna i ngah taktakte maw, kiciam vanvan a, a kilate pen a ngaih bang mahmah, bek tham loh in ah kuamah tawh a lumkhawm nai lote ve. Thunget mel lo i ngahte bel tuate tawh kibang lo kha thei mai ding maw? Tua pen Bethuel i tanu hi in ah, tua tak ciang man bang ci hiam cih leh, sikel lang a gik kham nak bah khat le sikel 10 a gik kham tau nih tua nu pia a, a inn ah ciahpih in hong giak in, ka la-ohte i om nading zong mun ka nei uh a, a giah nading mun zong om a, ante zong ka nei uh hi, ci-in ah va zol hi. Thanuam mahmah zong kul hi ahi. Ka la-oh sawm, Isaac zi ding Rebekah i cih ziau hang, ka la-oh sawm tui pia cih pen bel ken ka ngaihsut ciang bel, mihau khat i zi ding na ut uh hang, tua ka la-oh sawm tui piak ciang bek zong a pia zo lo ding tam peuhmah lai ding a ci kai ve ken maw? Ka la-oh khat bek i tui dawn ding sehnel gamah a pai lian, ka la-oh khat limlim pen sehnel tenbaw kici hi. I Zolai simna ah maw, tui hai cih takin hai ai ve. Kei bang nidang a ngasa hei ngei ka hih ciang a luangkakte maw, tua pen ka la-oh khat hong pai ziau ding, hih lam hong dawnsak leh cih khawng ka lungsim ah om ai ve. Bang hang hiam cih leh a tui kang ziau ding, ngasa man ding, tui dawn hat lua a ci nuam kai ve ka la-oh pen maw. Gamlapi pek a tui om pen a gimza, tui pen kham thei lo, dawn, dawn cih takin dawn. A hiang kal khat sung bang tui dawn loin a pai zo leuleu, sehnel tenbaw a cihna tua. Rebekah in tua ka la-oh sawmte tui pia cih mawk pen a baih lo ding hi ei. Tua ahih ciangin pasal hoih i neih nop leh bel thanuam sim zek zong kul kha ding ahi ve maw? Thunget bek hi lo, thanuam zong kul ding. Tua ahih ciang kei bang, Kawl ah ka nite tapa giat le tanu khat nei uh in ah, a tanu pen lengtong hoih ci pah in maw? Bang hang, sanggam pasal giat lakah amah nuk bek numei ahih ciangin lengtong hoih ci in ah, ka ni pen zing tungah tho, zi pai, zing zi pai, hong tunte an huan, an nek khit teh kuang sawp, tua ciangin puan nin teng sawp, a ta tengah puan nin teng a sawp ciangin nitak lam nai 3 hi ta, an huan hun leuleu, an huan, an ne, kuang sawp, khua zing, tua ci dan a ni khat hun bei ahi ve. No pawl mo ding pen khualamah khuapihte ka deih hang a zo di mel tam kei tak e ci kai ken maw. Aina, i gen nop inah, Rebekah, Abraham i mo ding hi napi inah, nakpi takin thungetnate inah tua a ngaihbang mahmah, a thanuam mahmah, kuamah tawh a lumkhawm nuam, a lumkhawm nai lote bek thungetna in zo hi ei maw? Thungetna in ngah hi ei. Halleluiah. Tua ahih maninah Facebook khawng paninah i kaihsuk i kaihto ziauziaute zong hi thei mah. Mate, thungetna mah kisam a, Judah mite inah khang nih sung a zi ding uh en a, ei Zomite inah kum 20 sung en. Tulai inah zong ki-en man nawn lo. Numei le pasal zong kikhen thei nawn lo. Zi khawng i neih vat khak ding pen lauhuai mahmah ahih maninah, tunin pilvang taka i om net dinginah a masa ah Isaac i zi zon dan a gen ihi hi. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Paunak a lian 24, a neu 27 ah, na nuntak nading zong masa inla, na an nek ding a kicin ciang bekin na zi ding la in, na inn ding lam inla, zi le ta nei panin ci. Tua hi leh lah koi cih ding, vat ta leuleu cih khat om leuleu maw? Doctor Reverend Doctor Gin Khan Khual, ZCMC tentan hong piak a, sia tengin dot theih dot mawh dongdong inah a tawpna khat in dong ahih cianga, siapan zong, tua hi leh na kizawh loh pipi uh gengen se dah un, na kizawh teng bek uh gen un, a cih leh khat pan vat ta leuleu dinga tawh kibang kei se le sia cia. Tua ahih maninah kiging ding cihna hi leuleu maw? Hih lai munah kiging lopi a, leibapi ken a taktaka maw, Malaysia khawngah na semsem tuaka leibapi a na kiten uh pen poisa mahmah leuleu hi ngei maw? Tua khawng zong ngaihsut huai veve hi. Inah zi zon dan, tua banginah Isaac i zi zon dan gen nuam hi hang. A nihna Kanaan mopawi, zi zong tai cianga Kanaan mopawi, mopawi a bawl ding hi ta. Judah mite mopawi a bawl ding tak ciang kum 3 sung kiging hi ei. Lockdown zong kum 3 cing tai ven maw? A kigingte i zu khawng cil mahmah ta ding hi ei tun maw? Lenggah zute. Tua lenggah zu bei ahih manin kum 3 sung a kigin hang, tua lai munah Topa Jesu a nungzuite le a nu tawh pai inah mopawi ah va pai uh a, a nu zong sapna ngah in, na lamdang zong Topa Jesu in a bawl masakna mun hi inah, mopawi ah a pai tak ciang kum 3 sung a kigin uh zu bei hi, lenggah zu bei hi. Ahi zonginah tua lenggah zu a bei tak ciang Pasian nasepna, Pasian in na sem pana Topa Jesu in lenggah pen limcih takin limin a dawnkhate bang heh lungdam lua kisa heh liang hi ci a ve. Aina a Lai Siangtho in tua dana gen ahi ve. Bang hangin no a lim pen sit a, midangte in a lim pen hawm masa in no hih lai mopawi ah a lim pen hong nong khonung hawm uh ci-inah deihtakinah a lungdam luat man heh in tai in dawnsuk hi. A Lai Siangtho tua pen ei hih dana i gen cianga tua dana heh kawm lungdam kawma dawn tawh kibang mate. Inah Pasian in nasepna om takte a bei khempeuh bangmah i khut sungah om loh laitakin Pasian nasep takte a beite kicing kik a, a lim lo pen a lim hong suaksak a. Tuni-inah na lungkhamna bang hiam? Nong paipih bang hiam? Na natna na satna maw? Malaysia kimante maw? Mawte, zani bang, nukop lekinah David suan Jesu hong hehpih in ka naute kidam, kiman hi. Ka ci ci e maw? A sum zong lah leiba i lak hi, amau kiman lailai. Mi a teng i kaih khopkhop hi a. Bangbang hi ta leh i gen nop in ah, Pasian maipha zong photphot o. Pasian in ah tuni in ah mopawi a sim ding, vantung tuuno mopawi a sim ding a nang hong sam mi hampha mahmah khat na hih manin ah, Pasian maipha na zon nak leh Pasian in ah thupha hong pia ding a, na lawhcing ding a, gualzawhna, na daupaina na ngah ding hi. A thumna ah, Pasian in a tapa tawh nang hong tankhia dingin hong zong hi. Tua mopawi ah, vantung tuuno mopawi ah nuamsa taka i omkhop theih nadingin ah, leitung mopawite a en phot, a gen phot i hi a, a taktak i gen nop thu pen in tua vantung tuuno mopawi ahi hi. Tua vantung tuuno mopawi ah Pasian in koici danin ah lampi om thei hiam cih den a, Lai Siangtho Bible study ah i gen mah bangin ah, Johan a lian 14 a neu 6na ah, Thomas tungah zong hih Lai Siangtho ka sim ciang ka lung khat dam mahmah hi. A lungtang khauh mahmah ci-in ah i theih hang, a Lai Siangtho sim leng Thomas in ah, Topa Jesu in bang ci, ka pai nading lampi na theihsa uh hi. Tua lampi bangci dan maw Topa, ken ka theih lohpi ci, dong ahi ve. Tuni in ah Pasian thu khong i theih kei zong dong ding, i tel kei zong dong ding. Thomas bangin ah tua lampi koici bang lampi hiam ci-in ah a dot tak ciang, Topa Jesu in ah, keimah in lampi ka hi a, thumaanna le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang lo in ah Pa kiangah kuamah tung lo ding hi, a cih mah bangin ah, tuni in ah Pasian tawh i omkhop den nading, mopawi sungah i omkhop nadingin ah a tapa neihsun hong paisak in, Pasian in a tapa tawh eite hong tankhia hong zong ahih manin ah, tua tuuno mopawi a kisamte i hih manin ah, mi hampha mahmah, mi hampha penpente i hih manin ah khut bengin ah Pasian pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua mopawi ah, mopawi a sim kim dingin ah, innkuan kim in ah a sim dingin na innkuan vai ding hawm in. Jesu in hong nawk loh phamawh hi. Tua tuuno mopawi ah innkuan in ah i sim loh phamawh hi. I pawlpi bup in ah kuamah mundangah kipaisak nuam lo hang a, tuuno mopawi sungah i vekpi in ah simkhawm nuam i hih manin ah, tuni in ah mopawi a sim thei nai lo ding i om leh zong a hun om lai hi. Mate lian 22, 25 khawngah zong mopawi thu na lim gen mahmah a, mopawi sim a, mo puan silh lo, mopawi puan silh lo a lut khat om hi ci ve. Topa Jesu in, lawm aw, hih lai-ah bangci lut thei na hi hiam? Mopawi puan silh lopi in bangci lut thei na hi hiam? A dotdot hangin ah gen thei lo hi. Topa Jesu in bang ci, a khut le a khete hen unla, khuamial sungah lawnkhia un. Kahna le hagawina thuak ding hi. Tuni in ah mopawi puan i silh theih nadingin Jesu sisan in eite hong sawp siang khin a, tua i up nak le sisan manpha in hong lei khin a, nang koi lampi tawn ding, thumaanna le nuntakna hi. Jesu lampi na zuih nak le tua mopawi ah nang a lut thei ding na hi a, mopawi sim in ah an a nekhawm, tui a dawnkhawm thei ding i hi hi cih tua a gen nuam i hi hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Hih lai-ah pawlkhatte dotkhelna khat om thei hi ci. Tua hell khuk sung tung dinga a kilamen mahmah pawlkhat in ah siate kiangah, tua hi leh ko tua lai hell khuk sung a tung ding hi leh ung zong, ha la nei nawn lo ung a, kahna le hagawina om ding ci, ko ka ha uh koici gawi ding, ha la nei nawn lo ci a dong khelkhel khawng om thei ci. A dawngten zong tua na lut ma deuh ah pen na gawi ding ha hong kithuahsak ding hi ci e maw? Kahna le hagawina om ding ci ahih ciangah maw? Tua ciang bel a Lai Siangtho ah om kei in bel gawi veve kha ding ahi ve maw? Ha zong om mai ve. Tulai na suaiha zong kibulhsak ziauziau ve ang maw. Tua lai-ah zong na a sem ding. A tua lam zui ding a i kizawh le zong bel hong bulhsak ding hon khat bel ready khin in cin maw. A yang tua lamah ei pen a kipaisak nuam lo a thu a gengen hi ve. Inah a thum a lina ah mopawi ah mopa tu khin ta. Mopawi sim ding hi lehang mopa hih lai-ah tu khin hi e. Jesu in mopuan silh khin a nang bek hong lamen lai hi. Halleluiah. Mopawi sim limlim ciangin ah mopa pen tu khin hi. Mopa in bang lamen mahmah hiam cih leh monu pen mopuan silh a hong lut ding pen nak ngam lo liangah en in lunggulh mahmah hi. Ko pen pasalte zong maw, ka kipasalsak uh hanga tua laitak bang bel koi lai le i omna a kici ahi ve. Kinak ngam lo liang hi ven. Mopuan silh a hong lut i zi i lawmnute bel mopuan a silh bel kilawm mahmah sam ahi aw. Kei bang tun hong gen pan ing e, ka kiten zawh kum 15 hi inah kiteng dinga mopuan kawm lian. Nitak khuazin meivang nuai-ah mopuan ka silhsak bel tu dong mah hoih a sa lai hi veng aw. Kilawm cih takin kilawm hi ven. Maw, ko lai bang hong kizem cih la om se lo mate. Silh suk inah kho zong kei bang tun li le ngai nei hanga kho deih khol lo e maw. Kho deih lo hi teng gak pen nuamsa lo pong e ken maw. Gak cih khong ut pha lo kai cianga kei. Nuamsa lo inah lawmte a kawm hi lai e ve, zi nei ding khat inah kawm silh suk sam tawm hiat tua hi ziau. Sia Zem Pau Pu inah Esther te khong zong kum khat kum lang tua khit teh ki-en inah, kizem a siamte inah kum lang zem in tua khit ciangah kum khat zem in kumpipa zi ding kiteel inah a mel uh hoih sam mah lo ding maw. Ei zong kum lang khong kizem leh piang deuh ding hi veng a cih dana maw. Sia Zem Pau Pu i gen tawm khat beek hi zaw deuh ding hi veng a cih dana. No a dana ko pen a kizem lo hi lai ka ve ua maw. Ka man to en le cin uh sit cih takin sit original hi lian e. I gen nop inah mopuan silh a i zi i lawmnu i muh pen i lungdam mahmah. Tua mah banginah hih lai-ah mopa tu khin e. Mopa in bang lamen pen hiam cih leh monu a kha dingte tawh ahi zongin monu hong lut phei ding, nak ngam lo liangah en, paisuk ding, sang ding. Tua ma in bang om lai? A mai khuhna lem, hongkhia, tawp. Leitung mopawi a i gengen hi ta hi hang e. Tua khit ciang kaito, kaito. Pawlkhatte bang mate exercise lua kisa tuk dekdek e maw. Lawp lua hi ven. Monu i mopuan saupi khong sik nin gawm thei lai pawlkhat in maw. Ko zong biakinn pan ka ciah suk cianga vui la khupian a cia ei lam maw, siang gen mahmah leng. Kisik khai di veng lawm nun, si nuam kei se. A bang kitenna zong ni tum nai lo a mate. Lawmte pau dan le mopawi bawlna meikhu zong veng nai lo a ci da. Hai piang vet kei tua bel na sa lo ing. Lasa di bel i sam khang e. A biang a tawp khit ciang kaito inah nuamtakin tukhawm hi. Tua khit tak cianginah zungbu hoih pen bulhsak a tukhawm in an ne khawm, tui dawn khawm uh hi. Tua mah banginah i Topa Jesu inah a zi dinginah hong tankhia mopipa om khin ahih maninah nang monu na hih manin tunin aman hong lamen hi. Halleluiah. Tua vantung tuuno mopawi sungah innkuan kimin i paikhawm a, mopawi i simkhawm kha takpi mah ding hiam cih a gen nuampi pen i hi. Mopawi om a, tuuno mopawi om hi. A tawntung a mopawi, tuuno mopawi a innkuan kim a i sim theih dingin ah mimal kim kibawl thei lai hi. Tuni-in ah gupna ni hi. Mopawi ah na lut thei lai hi. Tuuno mopawi puan a silh thei dingin ah Topa'n hun pha hong pia lai a, mopa'n hong ngak lai, hong ngak in hong lamen en ahih manin ah, Mangmuhna lian 3 a neu 20na ah, kongkhak ah dingin kong ka kiu hi. Ka aw za in hong honte kiangah lut in an ka nekhawm ding uh hi. Halleluiah. Kongkhak ah Jesu in hong lamen hi. Kongkhak ah ding hi. Kong ka kiu hi. Na lungsim hon in. Ka aw za in kong honte kiangah lut in an ka nekhawm ding uh hi. Topa aw na za hiam? Tua i gengen zong tuni-in gupna ni hi ci zong Topa aw hi. A lam a kipiapia hiam? Nat tom tampi tak om a, khansih tampi tak om hi. Nang tun den ciang nipi ni zing ciang bang piang ding kithei lo. Mai nipi zangkhawm thei lai ding maw kithei lo i nuntakna pen. Topa khut sung bekah om ahih manin ah, tuni-in ah lungmuang nai lo, khamuang nai lote, tuuno mopawi ah kei ka pai diam ci-a lung iangiangte, pai ding a kingap lote ahi zongin ah, tuni-in ah mopawi ah i vekpi in mopawi puan silh in ah paikhawm nuam i hih manin ah, Topa'n hong telsiamsak ngiat hen la. Dena Kha Siangtho lo tawh bangmah hi lo hi. Thu i gengen zongin ah Kha Siangtho in ah hong lawn kei a, Kha Siangtho in ei a gente mahmah zong hong lawn kei a, hong nelsak kei a leh bangmah hi lo a. Ahi zongin ah Kha Siangtho mah in ah a mipi lam mahmah zong a lawn kei a leh maw, kizaza, a ngeina kisa hi. Ahi zongin ah tuni-in ah a lian mahmah, thupi mahmah gupna ni ahih manin ah, tuuno mopawi ah, mopawi sim in ah a lut kim thei dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi i lungtup i mission a lian pen. Mission te kibehlap in ah, mission veina pen lian mahmah in ah, na zi na veina, na pasal na veina, na sanggamte na veina. Kei bang, ko innkuan bang, tu kum 50 behlap ka hi ve uh. Bang hang, i veina lianzaw, i sanggamte kiphawk semsem. Hong piangthak ding cih pen i lungsim sungah tampi tak i thungetna le i sep theih pen ahi khak le ci-in ah, thungetna bek hi lo in ah, i sep theih, i khiat theih sum le paite. Dena siapa gen mah bangin ah, i ban tampite, sawma khat bante, mission bante, Khazih aituam bante, citpiaknate, talente, i ban tampi takte vantunga a kikhol ding bek hi a, tua lote i zat khempeuh, i taksa cidam nading, nek le dawn ding, innsapnate ahi tei hang leitungah a kangtum ding ahi. I manawh ding taktak tua Pasian ading i piakte ahih manin ah, tuni-in ah tua manawh ding a ngetin a nek theih lohna, a kisiat theih lohna munah tampi a khol zo dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Mi tampi tak a piangthak khin i pawlpi sungah mission sepna, i thungetna tampi om a, ahi zongin ah a piangthak nai lo, kei a te mahmah a piangthak nai lo, kei a te mahmah ci-in ah a piangthak nai lo tampi tak zong om in ah, a lungkham tampi tak zong om thei hi a. Ahi zongin i ngah ding hi, i ngah ding hi. Pasian bawlsa innpi i tun ciang, CCOC te in ah la na sa uh a, mangngilh ngei lo ding, leitung hun bei ta leh kip tawntung ding, i mission nasepna, i dahnate le sisan luanna thaman i ngah ding hi Pasian bawlsa innpi tun ciang. Amau pen mangngilh ngei lo ding. CCOC lungtup, i dahnate le sisan luanna thaman i ngah ding hi Pasian bawlsa innpi tun ciang. CCOC te tun pai nawn lo. Mangngilh ngei lo ding. I mission nasepna kham innpi tun ciang, tuate na lungdamna lukhu hi ding. Halleluiah. Tu laitakin ah piangpak nai kei mah inteh, na lungsim sungah na ngaihsutna mangngilh ngei lo ding. Leitung hun bei ta leh kip tawntung ding i mission nasepnate i ngah ding hi. Pasian vantung innpi i tun ciang ci-in la a om mah bangin ah, tuni-in ah i mission nasepna sungah i khamangthang veina ah lunghimawh lo-in ah Topa'n a gah pen hong atsak veve ding hi cih pen i thungetna le i lametna hi cih zong gen nuam lai hi hang. A nunung lamah ka simnop Lai Siangtho in ah, tuni pen Mangmuhna vive hong sim ning in ah, Mangmuhna lian 22 a neu 12na. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Hih lai-ah na gen leuleu in ah, tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh kong puak ding hi. Tua thaman den a mangngilh ngei lo ding. Leitung hun bei ta leh kip tawntung ding i mission nasepna, i khamangthang veinate, i khitui luannate, tuate Pasian in ah thaman ding, na thaman ding uh kong puak ding uh, kong puak ding hi. Lunghimawh kei in. Den a i gen mah bangin ah Kha Siangtho in na sem ding a, na thungetnate Topa in hong za ding a, hong dawng ding a, tu le tu in hong pian kei leh tu kum in zong hong piang thei, mai kha, mai kha sawn ah zong piang thei a, mai kum ah zong piang thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuuno mopawi simkim ding hang a, tuuno mopawi ah kuamah kinusia lo in ah, i pawlpi bup in ah a simkim dingin ah, a kideih mahmah le a kigengen hi a, mimal kim tua lai a simkim dingin ah, innkuan kim in ah tua mopawi a simkim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Mangmuhna lian 22 a neu 20na ah, hih thu khempeuh hong genin teci a pang mipa in, hih lungdamna thu hong genin teci a pang mipa in, ka hong pai taktak ding hi, hong ci hi. Ka hong pai taktak ding hi, hong ci. Na cih bangin hi ta hen, Topa Jesu aw, hong pai ta in. Mangmuhna atpa in ah lunggulh mahmah ta hi. Topa Jesu aw, hong pai ta in. Topa Jesu aw, hong pai ta in, i ci ngam takpi ding hiam? Amen i pia ngam takpi ding hiam? Tuni in ah, ni khat in, minute khat in ah, misi tampi tak om a, tuate in ah koi lam zuan hiam? A piangthaksa si zong om mah ding hi. A piangthak nai lo a site, tuuno mopawi simin a pai mah diam? Tuate kahna aw, na bilkha a za hiam? Na bilkha in a za thei hiam? I nget ding, i vei ding pen a dang hi lo in ah, kha mangthang hi a, lungdamna thu i gen ding hi a. Abraham le sumhaupa kihona i ngaihsut tak ciangin, hell khuk sung panin ah mihaupa in ah kha mangthang a vei hang kingah nawn lo hi. Tuni in ah ei pen hell khuk sung tung lo hang a, Malaysia dan a i gen mah bangin ah, inn nuam sungah, biakinn nuam sungah, inn hoih sungah teng in ah, khuapi laizang ah teng hang a, kha mangthang vei thei in ah thu ngen thei lai i hih manin ah, tuate i kahna, i sanggam laizomte i kahna aw na za thei hiam? Ngai ngam keng e, ngai ngam keng e maw, laizomte kahna aw. Sinlai hong phawng mulkimhuai kahna aw ci-in ah la phuak siamte in a phuak mah bangin ah, tuni-in ah laizomte kahna aw a za dingin ah i sanggamte, i laizomte, i zi i tate, i vekpi in ah tua lai mun i minam in mun in, i minam kim in ah tungkim nuam ahih manin ah, hih la kong teel hi in ah, den ciang siapa in ah hoih a sak hun ah hong sa hen la. Tuni-in ah i gen noppi pen in ah, tuuno mopawi sungah lut dingin ah, mopipa in hong ngakngak a, hong lamen in hong ngak den a, nang bang hun ah tua kongkhak kiu in ah lut ding na hi hiam? Jesu in hong ngak hi. Jesu in hong lamen den hi. Mopuan silh dingin ah na kithawi zo hiam? Monu dingin ah na kiging zo hiam? Mopa om khin hi. Tuuno mopawi a sim kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih kei gen ding tua teng hi sak ni in ah, nekkhop zong om lai in ah, den ciang siapa in ah nekkhop nek khit ciang ahi zongin ah, ama hoih sak hun ah tua la tawpna la ding kong teel a, i ZCA Messenger group sungah kong khak hi in ah, tua lai panin ah ki-en thei ding hi. Lamakaite nong makaih in, tawpna lamah siapa'n makaih ding hi cih hi in ah, hih ciang gualzawhpih Kha Siangtho i minthanna le pahtawina tang hen la, a om lai den ciang mitinna ding hi ta leh, nitak ciang sia singpi hun ding hi ta leh, hih nekkhop hun dingte ah zong Kha Siangtho in makaih ngiat ta hen. Siapa hun a pia in le lungdam mahmah e, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Manpha i sa hia guai? Manpha i mate. Ina Sia Lian Bawi den kei nung ci kha phial zong un ah hun tomno cik khat ngak pak ni. Tuni in ah Tuuno laibupi sungah a min kigelh nai lo i om khak a leh, nang a dingin hotkhiatna ni hi ding ahih manin ah, laisak ma in ah, tuhun tak ciangin ah hih bangin ah i kisap theih ding hun haksa mahmah ta hi. Ahi zongin i mission sepnate, i piakkhiatnate, kum lang sung Topa hong tonpihnate ci i simsim, thupha khempeuh i simnate i a gawl taktakin ah, Tuuno laibupi sungah i vekpi in i om theih nading a gawl ahih manin, tunin khatvei i mitte si in ah Topa hehpihna thupha sang kha nai lo i om kha hiam? Tunin a Sia Hau tungtawnin, mopawi tungtawnin ah Pasian kammal za hi hang. Tuuno mopawi ah sapna a ngahte hampha, mi hamphate ci ahih manin, Topa in a Tapa tawh, Pasian a Tapa tawh i vekpi ah hong sam hi. Ka sap mi a tam ding a, ka teel mi a tawm ding hong ci hi. Kuate teel ai tam? Tunin pianthakna thu i cih pen a lamdangpi khatin kingaihsun kha thei in, Jesu in ken hong it ing, nang tang dingin ah singlamteh tawh si ing. Ken nang hong it ing hong cih i letkhanna hi lel hi. Lawm kingaite in ah pasal in ah ken hong it ing a cih tak ciangin a numei in zong, aw, nang hong it takpi maw, ken zong hong it ing ei a cih tak ciangin ah pumkhat suak then mopawi a bawlkhop theih lel mah bangin, Jesu in ah ken hong it ing, bang tawh hong lak, singlamteh tungah nang a dingin si ing ci-in aman hong it hi. Dena Sia Hau na gen mah bangin mopipa in ah monu hong pai ding ngakin, ama lam pan a vekpi in a kizosa in ken hong it ing hong cisa hi. Nang le kei lam panin a kilawm kisak lohna, nuntakna siangtho kisak lohnate in hong hen kha hiam? I Topa lam panin a langlek itna tawh aman ken nang hong it ing hong ci ahih manin, i vekpi in mitsi pak ni guai, i vekpi in mitsi pak ni. Tunin Pasian kammal i zakna tungtawnin Jesu Gumpa le Topa a sang nuam om le ei tengin thungetsak lehang i Topa in hehpih ding a, ei teng lakah gupna kitel nai lo khu i om khak zenzen a leh tuni amau adingin, ama adingin Tuuno laibupi sungah a min a kigelh ni suak ding hi. Tua mopi na gengen uh, mopawi na gengen uh. Mopawi ah kei ka kihel ding le ka kihel loh ding thei keng na ci kha hiam? Mopawi ah kihel thei lo dingte bel mopuan silh lote hi lel hi. Mivom ahi hang tua mopuan a silh leh mopawi ah kihel thei ding a, misan ahi hangin a mopuan a silh nak leh kihel thei ding a, mikang ahi zongin a tua mopuan a silh nak leh kihel thei ding hi. Kua mi kua sa, bang awkaih bang beh ahi zongin mopuan a silh le silh loh bek tawh mopawi ah kihel thei ding le kihel thei loh ding thu kikhen hi. Ute naute, tuni-in tua mopuan nang na silh kha ta hiam? I Topa Pasian in a Tapa eite a ding hong pia in, nang le kei mawhna tang dingin mawh nei lo Jesu mawh nei suaksak in, ama dikna suahkhiaksak in nang le kei tungah hong silhsak a, kilawm lopi in aman la i sak mah bangin zipipa kizepna, monu kizepna suang manpha, tua bang tektek in ah Jesu in nang le kei hong zem hi lo hiam? Tunin hih itna thu ken zong sang nuam ing. Mopawi ah kei zong kihel nuam ing. Thupha ka ngah lam kitel nuam ing. Jesu Khazih Gumpa le Topa in sang nuam ing. Pawlpi mite aw, siate aw, upate aw, kei zong thu ngetsak un a ci ei teng lakah i om kha hiam? Nang a dingin hun aw hi, hehpihna tawh na khut hong lam in. Thu ngetsak ding hi ung. Thu ngetsak ding hi ung. Ei teng lakah gupngah kitelna, khamuanna nei nai lo i om kha hiam? Sanggam u le naute, ei teng lakah maizum kei in, maizum kei in. Na khut hong lam lecin thu ngetsak ding hi ung. I Topa itna na sang kha na hiam? Khamuanna na nei nai mah hiam? U le naute, kong it pawlpi mite, i nuntakna simlei siatna dim zo ta. Lai Siangtho kammal thugente nisim tang tungtung ta. Zingciang i nuntakna dam lai ding maw, dam nawn lo ding? Jesu i Gumpa le Topa sang thei lai ding maw cih ei khut sungah om lo hi. Tuni-in Topa aw na zak leh na lungsim khauhsak ken. Jesu zuan in. A lian mahmah gupkhiatna thu thudon lan om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding ci-in Pasian kammal in gen. Na khut hong lam in. Gupngah kitel nai lo ei teng lak i om kha hiam? Na khut hong lam pakin thu ngen khawm ding hiam? Nang a ding hun hoih hong honsak hing. Na khut lam in, na khut lam, na khut na lam lai. Hehpihna tawh tua na khut lam, khut lamte hong ding un, hehpihna tawh. Khut lam nuam i om lai hiam sanggamte? Mihaupa in a sanggam ngate tang dingin, Pa Abraham aw, na angah Lazarus hong sawlsak in, ka sanggam ngate kei kiang tun ding ut keng ci hi. Tuni-in na lungsim sungah na lungsim khauhsak ken. Gupngah kitel lo na hih leh hehpihna tawh na khut na lam lai in, minute khat bekbek hun pia lai ding ka hi. Mihaupa sanggamte lungsim khauh lua hi ding hi ven. A sisate nangawn tho in pai kik leh um tuan lo ding hi. Leitung ah ka kamsangte om khin ta hi hong ci uh hi, ci hi. Leitungate gen a um lo ding khat in ah, vantung mi khat kumsuk in, a sisa khat tho kik in gen leh zong um tuan lo ding hi ci ahih manin, Topa in a hotkhiatna lungdamna thugen dingin vantung pan sawl ding nei nawn lo hi. Leitungah pastorte, evangelistte, missionaryte tungah aman ngak khin ta. Nang le kei tungah ngak khin ta hi. Tuni-in pastorte thugenna tungtawn, evangelistte thugenna tungtawnin, na kim na pam ah piangthaksate hong genpihna tungtawnin gupngah kitel lo na kitel kha hiam, na kiphawk kha hiam? I om lai hiam, sanggam u le naute, hehpihna tawh i om lai hiam? Khatvei lian hong gen lai ning, i om lai leh na khut hong lam in. Na khut hong lam lai in. Na khut hong lam lai in. Ko pastorte vantung ka tun tak ciang a dang hong kidong lo ding a, na pawlpi mite koi a om hiam hong kicih tak ciangin, Topa aw, hun bei ta leh Jesu Khazih Gumpa le Topa na sang nuam hiam ci-in na khut lam dingin kuamah maitang en loin ken gen zelzel ing. Amau deihna hi ta ding hi ci-in ah kei le kei ka kigen cian thei ding hi. Tunin sanggam u le naute, papi zong hi kha ni, nupi zong hi kha ni, nungak zong hi kha ni, tangval zong hi kha ni. Ei le ei kikhem thei a, Topa khem thei lo ding hi hang. Na kitel kei a leh tuni nang a dingin gupkhiatna ni hi lo hiam? A mai-ah hong zuanin, Kangpite unau hehpihna tawh a mai-ah hong khukdin unla, Topa mai-ah hong ki-ap un. Thu ngetsak theite in thu ngetsak ding hi. Khukdin unla, thu na ngen un. Jesu na lungsim tawng uh pan na sam un. Roma lian 10 a neu 10na sungah i kam tawh upna gen lo hi, i lungtangah ki-um hi ci hi. I up khit tak ciang i kam tawh i pulakna in hotkhiatna hong ngahsak hi. Upna i cih pen i lungtang tawh a ki-um ahi hi. Aw Jesu, nang kei hong it takpi mahmah te cih pen mi khat tungah kei nong it tak mah ci ei na cih hangin ah na lungtang pan na cih leh na kam tawh na cih kilamdang hi. Aw Jesu, nang kei hong sang zo hi takpi maw, ka hih dandan hong pom lel takpi maw ci-in na lungtang panin ah nang le nang a maisan dingin kiletkhanin, aw na itna sang mah ing ci-in a hang khat zong om loin ama itna bek en kawmin na lungtang panin a itna na letkhanna pianthakna, mawhnei khat le mawhnei lo khat a kizop theihna, pumkhat a suah theihna hi. Ute naute, i vekpi-in ding pak ni, i nekkhawm nek mah in ah Sia Hau in a hong genna tungtawnin laizomte kahna ngai ngam keng cih la phatna la sa ding i hih manin, Muangpite unau zong tua sung ah ki-ap unla, a zenzenin tua sungin ah piangthak nai lo, gupngah kitel nai lo, Kha Siangtho in hong kilangsak, hong telsak om leh, biakinn paipai napi ingin ah, sawm ah khat khiakhia napi ingin ah, tuuno laibupi sungah ka min kigelh takpi maw takpi lo cih ka thei kei mah ve cih na lunghimawhna na neih khak a leh zong, hiah Muangpite kiangah hong pai inla, hong khukdin lecin siate, upa, makaite in thu ngetsak thei ding. Na sanggamte a dingin mihaupa in ah hell khuk sung pan khamangthang vei pan hi. Tuni na sanggamte a ding khitui na luansak nai kei leh khitui ngen dingin ah hong ngen nuam ing. A piangthak nai lo nu nei a, pa nei a, sanggam u le naute na neih leh, Topa aw, kei khitui hong pia in, na ci thei diam? Oh, halleluiah, amen. Hih laitak sungin na sanggamte a dingin a ki-ap nuam na om leh a mai-ah hong pai phei vo. Hun khat khat la khawm lai ni aw. David suan Jesu aw, ka sanggamnu, ka sanggampa, ka nu, ka pa, ka tate, tuni-in ah nangma kiang ko ing. Ka vei taktakna, ka itna na mai-ah hong lakhia ing, a mai-ah hong zuan ing, a ci bangzah i om diam? Hong pai un. Lungsim takpi tawh i thungetsak theih zong haksa mahmah hi. Ei tengin thu ngen khawm ding hi, Topa maipha zong khawm ding hi. I hunte mawk beisak lo ding hi hang. Oh, halleluiah, amen. Topa khitui hong pia in a ci nuamte tawh a mai-ah hong pai un. Nang gupngah kitel khin, piangthak khin. Mihaupa bangin na kai ma in, na zekai ma in, tuni vei hun ding hi. Tun thu i ngetsak hun ding hi. Tuni kah hun ding hi zaw. Oh, ra ra ma ma ma. Halleluiah, amen. Na lunggulh a leh a mai-ah hong pai phei lai inla, na lungkim takin ah thu ngetsak in. Na lungkim takin ah na tate Pasian mai-ah puak in. Na lungkim takin ah na pasal a dingin Topa mai-ah kisumkhia in. Na zi a ding na lungkim takin kisun theihna hun hong nei ei. Oh, halleluiah, amen. A mailam hong zuan lai uh. Ngai ngam keng e maw laizomte kahna. Laizomte kahna sinlai hong phawng e, mulkim huai kahna uh. Va honkhia meng in, va lehkai lo ding aw. Kangmei mulkim huai, na tun ding gel ngam kei. Na kha bil tawh daitak ngai dih ve le. Daitak ngai dih ve le. Hong honkhia meng un, hong khahkhia meng un ci. Honkhia meng un, hong khahkhia meng un ci. Kim lua zo ung cik ciang kuan hong hon diam? I sanggam u le naute khate kapkap hi. Na bil Topa in hong honsak nadingin thu ngen hi. Hong sut ding om lo ci. Ngai ngam keng ei maw laizomte kahna. Ngai ngam keng ei. Topa, ka sanggamte hon khen. Amaute zong na it hi. Mulkim huai kahna aw. Va honkhia meng in, va honkhia meng in, va lehkai lo ding aw. Kangmei mulkim huai, a tun ding gel ngam kei. Kua dang hi kei laizomte kah lau kha hi. Laizomte lau kha hi. Henkol sut ding le lainat ding dang om lo. Lainat ding dang om lo. Zekai kei ni sian vontawite. ZCA pawlpite zekai kei ni aw, pawlpi mite. Topa mai-ah kigo theih lai-in kisumkhia ni maw. Ngai ngam keng e laizomte kahna. Laizomte kahna. Sinlai hong phawng e. Mulkim huai kahna aw. Va honkhia meng in. Na khitui tawh honkhia thei lai na hi. Na piakkhiatna tawh honkhia thei lai na hi. Mulkim huai a tun ding gel ngam kei. Gel ngam keng ei la Zo vontawite lau kha. Keng e Zo vontawite lau kha. Al bangmang ta e, kangmei li zuan khin ta. Ta e, kangmei li zuan khin ta. Keima hang hi Topa. Keima hang hi Topa. Hong maisak aw. Sep theih bang sem ta ning, phaltakin kong kipia. Sem ta ning, phaltakin kong kipia. I vekpi in khutte lamto in Topa kiangah kiko khawm ni. I minamte a ding kiko ni maw. Zogam a ding, Kawlgam a ding, kha mangthang tampi tak om. Malaysia gam sungah kigui awkin kum ngah lopi in sanggamte dong sihsan san uh hi. Zu in that ta hi. Topa, ka khituite hong ciaptehsak in aw. Meili mulkim huai a tun ding gel ngam keng. Gel ngam keng ei Zo vontawite Khat vei lai. Keng he zo von, tawite lau. Al bang mang ta i, kangmei le li zuan khin ta. Bang mang ta. Sanggam aw, i pawlpi mi mahmah palian nangawn zong cih nading thei loin Mission Center nung nipi nin puak i hi aw. Malaysia ah mi tampite kum ngah lo pin sisia hi. Oh. Sep thei bang sem ding na kiging nai maw? I pawlpi Topa in hong zang nuam hi, nang zong kia hi. Lai zong te ka na sin lai hong phawk e, mulkil muai ka na aw. Na va hon ka meng, va le kai lo. Amen. Gel ngam keng e, lai zomte kahna. Gel ngam keng e, Lalvun, tawite lau. Al bang mang ta e, kangmei li zuan khin ta. Bang mang ta. A lehkaih ding nang le kei Topa in hong sawl hi. Nang koici lehkaih sawm, na khitui lo tawh. I khitui tawh bek kilehkaih zo ding hi. Kap kawmin kuankhia tuh ding khaici a puamin, lungdamin kikona tawh buhlomte pua-in, mopi pau pai tak ciang kipaksa lungdamsa i ciah theih nadingin khitui tawh khai tuh ni maw? Lai zomte kahna sin lai hong phawk e, mulkil muai ka na aw. Va honkhia mengin, va lehkaih lo ding aw. Kangmei li mulkim huai a tun ding gel ngam keng. Ngai ngam keng e. Ngai ngam keng e. Ngai ngam keng e Topa. Oh, ka gengen uh hangin tel zo kei uh. Kha Siangtho in mitte hong honsak in aw, ka sanggamte. Khamtheih guihtheih zu le za, zavom zakang pen khat na itna thu telsak in aw Topa. Meili mulkim huai a tun ding gel ngam. I vekpi-in a dingto ni ei, ngai ngam keng ei. Dingto ni ei, khukdinna panin a. Dingto ni maw, i Topa in i khituite mu hi aw. I Topa in i veinate thei hi aw. I kammalte a man tel hi aw, i lungtang kahna awte a man sa hi. Va lehkaih lo ding aw, kangmeili mulkim huai a tun ding gel ngam keng. Sanggamte, nang piangthak khin, gupngah kitel khin na hih leh, na u na nau na innkuanpihte, tuuno laibupi sungah innkuan kimin i om diam? Thu ngen in aw, Kha Siangtho in eite lakah na sem hi. Veina na neih nai kei leh veina ngen in aw, ken zong ka sanggamte ading Thu ka nget zawh loh hun tam veipi tak om a, Topa khitui hong pia in aw, veina khitui ci-in ka ngen zelzel hi. I ci le sa veina tawh amaute lehkaih zo lo ding hi hang. Thah dinga kikaikhia mi honkhia in, sih nading lam a zuan mite lehkaih kik in hong ci hi Lai Siangtho in. Nang bang tawh honkhia sawm, nang koici lehkaih kik sawm na hiam? I khitui lo tawh koici kilehkaih tuan ding? Kihilh semsem, sia semsem, Pasian tawh kigamla semsem pawlkhatte ading na khitui lo tawh Topa vangliatna lo tawh kai zo lo ding hi. Tuni-in nang na kipia diam i pawlpi ah? Topa lam tuamtuam ah i pawlpi zang hi. Na sep theihna mun ah piakhia dingin, semkhia dingin, thungen dingin na kipia nuam hiam? O ra ra ba ba ba. I vekpi khatvei kiko khawm lai ni. Topa aw, khitui hong pia lai in aw Topa. Itna, veina, lainatna khitui lungtang teng pia lai in aw Topa. Ka sanggamte uh ading hi. Midangte ading hi nai kei, ka laizomte uh ading hi. Ka nu ka pate uh ading hi Topa. Ka zi ka tate uh ading hi. Ka pasalte uh ading, ka sanggamte uh ading hi. Ka Zo mipihte uh ading hi Topa. Kawlgam ading khitui hong pia lai in aw Topa. Aw, kote zong lungdam sa in ah, buhlopte puai in hong ciah nuam ung ei Topa. Buhlop puai in lungdam sa in kong ciah theih nadingun kap kawmin kuankhia tuh ding khitui hong pia in aw Topa. Halleluiah, amen. Topa nang hong sam, lainatna aw tawh ka nasem dingte a tawm lua e. Mangthang kate kiang itna thugen nang hong sawl ning e. Nang hong sawl ning e. Na hi zo diam ci. Topa nang hong sam khatvei lai. Topa, pawlpi mite, u le naute, kong it sanggamte aw, nang tektek Topa hong sam ahi. A aw na za hiam? Mangthang khate adingin nang Topa nang hong lamen hi. Nang hong lamen ahi. Vantung pan kuamah sawl nawn lo ding ahi aw. Sawl ning e. Na hi zo diam ci. I vekpi in tua la sa lai in ki-ap khawm lai ni ei. Topa nang hong sam, lainatna aw tawh, na aw tawh ka nasem dingte a tawm lua e. Mangthang khate kiang itna Topa nang hong sawl ning e. Na hi zo diam ci. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a. Neihna lam khempeuh kong piaksa hi. Khat zong sit loin na cidamna Topa in zing ciang hong laksak thei hi. Na thahatna zing ciang hong laksak thei hi. Na neihna lam, na inn na lote Topa ading na zat theih lai-in na phal bang bek pia ding Topa in hong kal hi. Na hawm thawh ka ding e. Topa nang hong sam. Topa nang hong sam, lainatna aw tawh ka nasem dingte a tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu hi gen. Itna thu gen ding hi Topa in nang tektek hong lamen. Na hi zo diam ci. Na tuai lai-in sem in tum bang na vuai ding. Teek thei hi hang hi. I thahatnate bei thei hi, na neih lai pia hi. Beina hun hong tung ding. Gal le sa haksa, sa haksa hi. Buaina hong lap. Sep theih lai tuni hi. Tunin Topa, hi zo mah ning ei ka innkuan in. Kei le ka innkuan ka hih dandan in nangma adingin na ci zo dia. I lasakna i ki-apna laisak ni aw. Hi zo mah ning ei ci-in i lungsim tawh pan khensat ni aw. Oh, halleluiah, amen. Oh, ra, ra. Mangthang khate kiang, khate kiang, itna thugen nang hong sawl ning ei. Sawl ning ei. Na hi zo dia. Topa nang hong sam khat vei lai. Topa a pilte bek zang ding hi leh nang le kei zang kei teh. A haute bek lamen ding hi leh nang le kei neihsa Topa lamen lo ding. Sing lopi mah, tak lopi mah zang. Siam lopi mah Topa. Nang hong sawl ning ei. A kiphalte Topa na zang hi. Ute naute, a siamte bek Topan zang ding hi leh ei teng kihel kha lo mai ding. A cingtakte bek zang ding hi leh Sia Lian Bawi zong pha kha lo ding. A hoihte bek zang ding hi leh nang le kei kihel lo kha ding. A haute sum le paite bek lamen ding hi leh nang le kei sum le pai e Topa hong piak thuphate man nei lo ding. I dandan siam lopi mah, cing lopi mah, tak lopi mah, i kiphalna hi zaw Topa. I kiphalna hi aw Topa nang et. Oh, halleluiah. Halleluiah. Topa nang a dingin kiphal ung. Hong zangin. Pawlpi mite hong zangin Topa. Veina, itna, lainatnate kote suak Kha Siangtho hong guang in. Kha mangthangte kahna uh ka bil uh hong zasak in. Gamlak ding tampi tak om Topa, i maban midangte muang tuan nawn kei Topan a kipiakhiate, a zat theihte a piakhia dingin hong zat pawlkhat om hang a, i pawlpi ah sepna ah hong zang om hang a, a gen ding hong zat om hang a, thungen ngen ding hong zat om hang a, nang a a neu tuan hi peuhmah lo hi. Tunin na ki-ap a leh a piakhia ding lamin na kingaihsut tak ciang Topa, nang a neu bangin ngaihsun ken. Mission nasepna i cih pen tangzai mahmah hi. Mopipa hong pai tak ciangin mopuan silhsa in, Jesu dikna puan silhsa in nungzui Johan mah bangin, "Amen, Topa hong pai ta in," ci-in amah hong pahtawi nading kham lukhute galet kawmin buhlomte puahin inn lamah i ciah hun ding na ngaihsun kha ngei hiam? I piakkhiatte tua hun tak ciangin a hawmthawh mahmah ding hang a, i khituite tua hun tak ciang hawmthawh mahmah ding hang a, na thunget saksakna hang a amah hih teng hong tung ahi ve, Jesu in hong ci ding ahi. Na lungsim khempeuh tawh thu na ngetsak manin na pasal, na zi, na tate, na nu, na pate kei kiang tung thei ahi ve, Jesu in hong tuang ci ding a. A gengente sang zong maw na kham lukhu ding Topa na gol mahmah koisak ding ahi. Na piakkhiatna pek khat pek nih tawmsak hak in. Pek khat pek nih phaltakin na piakna hangin hih nu hih pa kei khe bung hong tung thei hi ci-in Jesu in pahtawina nang tawh hong pia ding ahih lam phawk inla. A cing lo om kei, a siam lo om kei Topa mai-ah. A itna i phawk thei a, a khitui luangin lungdam i ko thei hi. A phawk thei lote zong a it lo cih bang hi loin, i nu i pate na, i sanggam u le naute lakah a mi bang lo penpen a lungtang sung hong kem den uh hi. Hong khual pen uh hi. A taimang lo tapa lamah a pa ngaman loin gamla pekpek a ama thu tawh a taimangpa lam nga-in cik ciang hong tung ta maw ka tapa ci-in ah na gal et et hi. Biakinn sunga teng bek i Topa in hong it hi lo a, hong tung zo lo penpen, biakinn sungah hong tung zo lo penpen i Topa in gal et den a neih penpen a taktakin ei teng sang aman a taimangte lamah amah a nga zaw hi. A piangthak nai lote lamah amah a nga zaw hi aw. Gupngah kitel nai lote lamah amah nga den ahi aw. I zu dawn loh manin, i thai kap loh manin, sawma khat i man manin, i sanggamte mangngilh liang dingin kham hi kei ni. I u i naute sanzawh loh liang dingin kham hi kei zaw ni in. I Topa Khazih lungta hi. Tapa taimangpa lungtang, a pa i lungtang puak ahi. A taimang lopa lam nga lo, a taimangpa lam nga. A taimang lopa zong a it lo hi lo hi. Ka neih khempeuh nang a hi khin tai lo hiam ci lel hi. Ahi zong a taimangpa ciah ding kal ngak lah in. Pa itna bangzah ta thupi, ute naute. A piangthak nai lo na lawmpa nang dan lian man Topa in a it lam mangngilh ngei kei in. Na lungkiasak ngei kei ta in. A piangthak nai lo na zi Topa in nang it dan lian man it ahih manin na zi lamah nga den hi. A piangthak nai lo na nu na pate Topa in nang hong it bangmah it a, na nu na pate lamah nga den hi. Na sanggam u le naute lamah nga den hi. Topa in na khituite mu ta hen. Topa in tuni a luangkhia khituite mu ta hen. Hun khat tak ciang lungdamna khitui tawh hong laisak ngiat ta hen. Malaysia leitang tung mahmah teci musak ta hen. Topa tuni a nong piak khituite hong nuam mahmah uh. Khamangthangte a ding veina, itna, lainatna khituite hong piapia lai ta in. Khitui hoihte hong piapia lai ta in. Lungdamna khituite zong hong pia lai ding, amen. Topa in tua lungdamna kong ko hi. I dinna tekah na ding mai unla, hehpihna tawh i kai loh nadingin nek khawmhawm ding, huh ding upate a mai hong pai unla. Upate hong din khit tak ciangin ah lungdam kohna kong nei ding a, amaute in hong hawm in ah, tua khit tak ciangin ah a kituakin a zangkhawm ding hi hang. Topa lungdam ung. A cing lote, a tak lote hong it takpi na hihna singlamteh tawh hong lakin, na sisan hong buakhia in, hong tankhia. Hun khat tak ciangin ah na zi ahi mi siangthote, pawlpite hong la kik dingin leitungah hong pai kik ding. Hih khomun le leenggah tui na zat sialsial un, kei hong phawk un. Singlamteh thu le kei kong pai kik nading thu a tangko ko na hi uh hi, na cih mah bangin tuni-in kote nong it takpina ka phawk thak uh a, ka vekpi un a kibangin hong it Jesu na tuah lungdamna kong ko hi. Hih ka zatna uh hangin nong itna a thakin mimal khat kim sungah hong dimsak kik inla, Na hehpihna thakin hong ngahsak kik inla, tua itna hehpihna in ah thanemte ka tha hong khauhsak kik ta hen. A pukte hong phong kik henla, thanem zawngkhalte ading thakhauhna thathak, kha thahatna, taksa lungsim pumpi thahatna hong suaksak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pia in nung vaikhak khuamun le lenggah tuite hawm in ah ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nangmah tatkhiatna ding na, na ngahna ding i nuntakna kong pia ka si a kong puakhia. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Khang tawntung a nuamna nang a theihna ding a, gentheihna kum sawtpi nang a ding kong thuak hi. Nang a ding kum sawtpi kong hi, kei hang bang dan na hi. Nang a ding kum sawtpi kong hi, kei hang bang dan na hi. A tak ka in nuam Topa hopihna kammalte ngaikhawm ni. Jesu, nang le kei hong hopihna hi. Nang hang i zahtak ken nusia, kei hang nang bang nusia. Nang hang i zahtak ken nusia. Hang i zahtak ken nusia, kei hang nang bang nusia. Toi ka sung pan nangmah kong hotkhiatna in a, ka thuak gimna pite, ka thuak gimna pite gen khin zo kei ning teh. Nang a ding ken zawh loh kong thuak, kei a ding bang na thuak. Nang a ding ken zawh loh ka thuak, kei a ding bang na thuak. I Topa Jesu in ah i lasakna om mah bangin, Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia ci-in hong dong. Nang a ding kum sawtpi kong gim, kei hang bangtan na gim ta? Sawt lo ta Topa, nang a ding ka kipiakkhiat zawh. Ko Pasian nasemte a diakin hih la tangin ah kei bang thangguan mahmah hi. Nang a ding ken kum sawtpi hong gimsak ing, nang kei a ding bangtan gim? Tang thumna, nang hang hih zahta ken nusia, kei hang bang nang nusia? Jesu nungzuihna i cih pen nusiat nei lopi in kizui thei lo hi. Mittawte in mittaw puante nusia in Jesu zui uh a, ngen paipaite in a ngente uh nusia in Jesu zui uh a, siahdongte in a siahdongna sabuai nusia in Jesu nungzui uh hi. Jesu nungzuihna i cih pen nusiat nei lopi in kizui thei lo. Ahi zong nusiat, na nusiatte pammaih na sa lo kha hiam? Na iplah lo kha hiam? Nang hang hih zahta ken nusia, kei hang bang nang nusia ci-in Jesu in tuni-in hong hopih ta hen. Nang a ding gen zawh loh ka thuak, kei a ding nang bangtan thuak na hiam hong ci. Nekkhawm i nekna, i Topa Jesu i deihna, ama thuaknate, ama hong itnate, hepihnate i phawk ding a deihna hi. Tuni-in thanem zawngkhal mite, gimlua kisate, nusiat thau lua kisate, Topa in ama kiang pan pai thangguan henla, ka Topa in zong hih zahta kei a ding thuak ahih leh, ka Topa in zong hih zahta nusia ahih leh, Topa ka thuaknate gentham kei ci-in ah, tuni-in Topa i lungsim tawng pan a hopih kim thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hong it mahmahna i phawk ding hong deih ahih manin, i vekpi in ah hong khawm in ah, khomun a hong masasa in ah i Topa phawk kawm in ah zang khawm ni. Nang le kei a ding a kibalzan Jesu pumpi hi. I damna hong ci hi. Ama liamma note in damna na ngah zo hi hong ci hi. I damna, Jehovah Rapha, i damna Topa phawk ni. I vekpi in hong khawm leuleu in ah, khomun i nek khit tak ciangin a lengah tui, kamciamna, mawhmaina, i mawhna khempeuh hong kimaisak in vuksak ngosak zaw, tua sisan i phawkna in a zang khawm ni. Upate in hai hong khawm nawn lo ding ahih manin ah, na kiangah a lem lote kitawisak in ah, den tak ciangin ah, a man tak ciangin a lemdan in nin bung sawpa ei zongin ah a lemdan hih mai ni maw? Phatna la sa in ah thupha piakna tawh hunte mansak ni. Nangmah tatkhiat nading nunna na ngah nading. I Topa lungngai khawm ni. Topa in thangguan ding ahi aw. Hih late lungsim tawng pansan ni. I Topa in thangguan ding ahi. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Ken ka nuntakna kong pia Kei hang bangtan na gim. Kei hang bangtan na gim. Nang a ding kum sawtpi kong gim. Nang a ding kum sawtpi kong gim. Kei hang bangtan na gim. Nang hang hih zahtak ken nusia. Nang hang hih zahtak ken nusia. Kei hang bang nang nusia. Kei hang bang nang nusia. Nang hang hih zahtak ken nusia. Nang hang hih zahtak ken nusia. Kei hang bang nang nusia. Kei hang bang nang nusia. Nang a ding gen zawh loh ka thuan. Nang a ding gen zawh loh ka thuan. Kei a ding, kei a ding bang na thuan. Nang a ding gen zawh loh ka thuan. Nang a ding gen zawh loh ka thuan. Kei a ding bang na thuan. Topa, tuni in na tungah lungdamna kong ko hi. It tawp loin a hong it Topa, na hehpihna thupha, na tate hong sangsak kim na hih man Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Tuni in a Topa, zingsang a kipan Bible study a kipan in ah nangma kammal thugenna, pulakna, sermonnate hi ta leh, nekkhawm neknate tutan dong in ah mimal khat kimte tungah hong kipulak Kha Siangtho Pasian pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Tuni in ah nangmah Gumpa le Topa hong sang nuam Kangpite unau ka neih uh Nazareth Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Tuni a kipan a Gumpa le a Topa ding un ah ka muh tawh pulak mah bangin amaute nuntakna na man tavuan hong la ta in. Amen. Hih pulpit le hih biakinn amaute a suahtakna mun, a lungsim a kha pumpi damna le suakta takin nangmah hong pahtawi theihna mun suak ta hen. Amen. Nangmah nungzuihna munah Topa nungzui hoih a suahna hong suaksak ta in. Amen. A nu le a pate uh zong Topa thupha hong piaksak inla, a omna mun uah Topa, nangmah hehpihna, nangmah hotkhiatna, lungdamna thu a sang na tate a suah nadingah zong thupha hong piaksak ta in. Amen. Tuni in na mai-ah kong kisunkhiatna khituite uh Topa hong muhsak na hih manin, aw, na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. A nung pen pan a mai pen ahi zongin ah, lai sung pan hong kikhawmte ahi zongin ah, ka omna mun ciatciat uh panin Topa na khephung hong zuan ka hih manun, na khephung panin ah Topa, na thupha, van thupha, lei thupha tawh inn lam hong zuansak kik ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna pawlpihna thupha in tu le a tawntungin ei teng khempeuh teng le tungah a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Lungdam lua ei guai, na nung na mai-ate, na vei na takate, Jesu in hong it hi na kici mu. Jesu in hong it hi. Jesu in hong it hi. Nuam hang ei, niangtui dawn lo-in kuamah na ciah kei vo. Khat le khat na kio un la, na dam uh hiam? Na sepna senpi hiam?